No każdy Polak go zna i będzie chciał zobaczyć tą walkę. Będziesz walczył w tym fejmie, czy nie będziesz? Fizycznie bym się musiał dobrze przygotować, wiadomo, ja nigdy nie miałem styczności z walkami, nic, no co, ja się poprzepycham na boisku, piątek chyba tam w 7 klasie, zawsze weekend wolny, no to do parku, jakieś 2 tanie wina z chłopakami. To później przy takich menażach też się zdarzało po mordę dać? Tak już na wysokim poziomie. Człowieku, raz rzucam aut, a kibice, linia była, nie wiem, no tak jak tu linia, rzucam aut, a za mną klient stoi i za bark mnie, panie Sławku, powodzenia, a inny, chodź na setkę. Dzień dobry Państwu, dzisiaj moim gościem jest ktoś, przez którego na pewno nie uwierzycie, że mam wodę w tej szklance. Sławek Peszko. Witam serdecznie. Niestety godzina wczesna. A wiesz, ty to miałeś takie okresy, że bez względu na godzinę, nie? Patrzyłem, jak szło to... Słuchaj, ty jesteś jednym z pierwszych 4 sąsiadów, których chcę zaprosić. Mamy na fajnym osiedlu mieszkamy, nie? Wiesz o tym, że Paris Platinow tu kurwa mieszka. Dziki trener tutaj, tak. No i Salim, nie? Ty jesteś jednym z 4. Słuchaj, zacznijmy od tego, bo tu jest głównie widownia Freak Fight'owa. Będziesz walczył w tym fejmie, czy nie będziesz? Od razu na dzień dobry. Nie, no ale co możesz mówić? Przez myśl na początku, jak pierwsze rozmowy miałem w fejmie, mi przeszło, a tak się zerałem, może by fajnie zawalczyć. Bo tam Karaś mówił o tobie, nie? Że on ten... Tak, znaczy on tam wspomniał w pewnym wywiadzie, że sportowcy... No każdy Polak go zna i będzie chciał zobaczyć tą walkę. Ja bym celował w inną dyscyplinę. Ale lubi wypić i to jest właśnie, on tu fajnie będzie pasował. Że może byśmy się sparowali. Ale kurde, później sobie pomyślałem, raz, że nie mam zdrowia, bo się leczę po kontuzji 5 miesięcy i no nie jestem w stanie wejść po schodach i chcę wrócić jeszcze do piłki. To miałem nawierty w chrząstce, żeby stworzyć mikrofrakturyzacja, to się nazywa. I tam matkanka się stworzyć, ale na razie... Ale to z takiego przepracowania, czy z jednej kontuzji? Już jest 20 lat grania, nie? 20 lat Chrząstki grania. nie ma po prostu w kolanie. No już jest wytarty, nie ma. Teraz trzeba tkanką tam stworzyć i to jest przejęte. Ale ty przecież się nawadniałeś w miarę dobrze. To nie wiem, czego to się wyschło. Jak robiłem przerwy, to wtedy się trafiała kontuzja, nie można. Nie, trzeba mieć swój cykl przygotowawczy. Apelujemy widzowie, nie róbcie przerw. Jak gdzieś zbłądziłem i później się przywda. Jedna kontuzja, druga, nie? Tak na marginesie. Ale to, co mówisz o tym Karasiu, to gdzieś przez głowę mi przeszło, mówię, kurde, zarobić taka gala, duży fame, mówię, w Krakowie, swoja publiczność na pewno trochę za mną. Ja tu z świata piłki zupełnie coś innego. Tak, ja myślę, że to on sportowiec, fajne. Czyli ja sportowiec, więc wiesz, w miarę równo. Okej, on bardziej wytrzymały i zawsze mi się wydawało, że on taki potężny chłop, więc w dystansie jedyną szansę upatrywać. Ale później mówię, kurde, ja byłem reprezentant, później chodzę na kurs trenerski, skończyłem ten kurs trenerski, mam UEFA +2, zamierzam iść w tym kierunku dalej, coś tam się rozwijać. Ważny kontrakt z Wieczystą mam do końca tego sezonu, czyli do czerwca. Rodzina i dzieci oczywiście na nie, że to bez sensu i dodatkowy stres, bo później sobie przeanalizujemy, jakie plusy są z tego, co z tego będę miał. No, trochę wiadomo, hajsu, no też aż tak nie potrzebuję tego hajsu, żebym musiał się pokazywać i bić. Te konferencje i tak dalej, wyzwiska, pewnie bym się dogadał z moim partnerem, że... akurat z Karasiem by było spoko, on jest bardzo spoko gościem, wiesz, to by podejrzewam nie było, a ludzie by i tak to oglądali. Ja dlatego, tak jakby, jeżeli podejmiesz decyzję na nie oczywiście, to uważam, że to będzie strata, bo też po tym, co się stało, po śmierci Mateusza i tak dalej, to właśnie uważam, że fajnie by było, żeby trochę zejść z tonu z tymi wyzwiskami, a ten ludzie by na pewno oglądali, mimo żebyście się nie wyzywali, no bo ty byś wszedł do tego świata kurwa na białym koniu, nie? I z flaszką w ręku. Tak, i później bym spadł w 15 sekundzie, nie? Z konia. To nie. Akurat fizycznie bym się musiał dobrze przygotować, wiadomo, ja nigdy nie miałem styczności z walkami, nic, no co, ja się poprzepycham na boisku, trochę siły, oczywiście wydolności mam. I to gdzieś mi wystarczy, no ale żadnej techniki, niczego, no ułożenia rąk i tak dalej, gardy, ja nie mam o tym zielonego pojęcia, więc na to potrzebowałbym czas przygotować się, bo to nie chciałbym też jakiegoś pośmiewiska siebie robił. Było ostatnio Fabiański i też wydawało się, że byłem na tej walce, że tu w telewizji fajnie walczy, ale widać, że wiesz, później na koniec... On niby właśnie ćwiczy, coś boksuje tak normalnie. Na koniec kamera ci nie odda w filmie, a tutaj ci ktoś może oddać. No tak. Ale wiesz co, ale myślę, że wiesz, ty i tak byś miał na przykład lżej niż ja. No to ja słuchaj, to różnica między nami było, że trenowałeś i chlałeś, a ja tylko chlałem, nie? Całe życie. To jest ta różnica. Nie, no jeszcze więcej innych rzeczy, to jest normalne. Ale to słuchaj, to jest twój tekst, że papierosy to jest jeden nauk, który mnie nie... Jeden, nie zaszczepił mnie. Który cię zaszczepił, reszta wszystko tak. Więc mamy to samo. Znaczy nie, ty mówisz już o nie, to są 2 jeszcze, nie. Ale mówię, że ty masz i tak lepiej, i tak wracając, masz i tak lepiej, bo ty jesteś sportowcem, więc wiesz, reżim sportowy, treningi, jakby nie musisz się tego zmuszać, mnie szlak trafia. No, czy zejść do wagi, czy nawodnić się po treningu, wiem co zjeść i tak dalej, przygotować się, no bo ja cały czas jestem w tym treningu. Mimo tego nawet jak kontuzja, to siłownia, rower, gumy, fizjo i tak dalej.
ale później w piłce... Ja wolę bez gumy. Nie wiem jak tam, nie wpierdałem się. Ty już masz dwójkę dzieci, to może już trzeba gumę. Trzeba. Nie, no ale tak, mówię, że to jest, wiesz, zainteresowało mnie to mocno, muszę przyznać, naprawdę. Jak zobaczyłem i byłem i na High League tutaj w Krakowie, byłem i na Fame 1, 2, 3. Znam te osobowości, które tam walczą, youtuberów jak Trąbę, jak może mniej tego Dubiela, te dziewczyny, pomijając Minimajków i tak dalej, też tych sportowców, którzy walczą. I jak zawsze to oglądałem, kurde, nie jest to nic takiego, co ludzie jakoś krytykują, czy hejtują, wręcz przeciwnie. Podchodzi to już pod sport, no bo to jest oczywiście sport, a nie jakieś głupota, żeby się tylko powygłupiać i dla śmiechu, bo zawsze w moim życiu było trochę pajacowania, ale za tym szło 75% sportu, a 25% głupot, więc dalej bym chciał to utrzymać. Wiesz co, jedną federację, teraz tak wpadłem na pomysł, bo mówisz, że to tego tak nie krytykują. Nie, to coraz lepszy ma w ogóle odbiór, tak moim zdaniem. I oni też troszeczkę odchodzą, freak fighty też coraz bardziej dobierają właśnie zawodników takich, wiesz, żeby byli zasięgowi spoza tego, ale ja teraz wpadłem na pomysł, że twoją największą, to tam gdzie byś się sprawdził, to zamknęli, Alkomaster była taka. Słyszałeś? Miałem tę propozycję. Tak? Miałem propozycję, ale nie traktowałem tego poważnie. Nie? Ja bym tam poszedł, to dla mnie to była idealna. Nawet tego nie oglądałem, nie wiem, tam pili na szklanki czy z kieliszków? Pili i później coś tam robili, ale to ja powiem ci, że to bym się sprawdził. Znaczy wiesz co, nawet sama gala to kij, ale treningi do tego, nie? Treningi przygotowanie, miesięczne przygotowanie. Wiesz, trener na tobą stoi polewać i musisz, Tomek jeszcze jeden. Tylko bym zwiększył dawki tych przygotowania. Nie wiem jakie masz, wiesz. Słuchaj, dobra, no to ale reasumując, będzie coś z tego czy nie? Czy się dalej zastanawiasz? Jeszcze się zastanawiam, ale tak jak mówię, do końca kontraktu na pewno o tym nie myślę. I do zdrowia muszę dojść, bo to jest, wiesz, nie pójdę z chorą nogą tam, że zaraz mi ktoś zabije raz kolano i koniec. Zaraz gwizdy i tak dalej. Zwłaszcza, że jak to jest wiadome, nie? To by przeciwnik wiedział i by pewnie atakował to. Więc kompletnie zdrowy, a później tylko się zastanawiam, czy jak później zawalczę w tym fejmie, a dalej w przyszłości myślę być jakimś trenerem na szczeblu, wiesz, Ekstraklasy i dalej, czy ci ludzie później nie powiedzą, no jak mamy go traktować poważnie, jak on walczy free i tak dalej. Ale Sławek, patrząc pod uwagę aferę taksówkową, aferę po urodzinach Ani Lewandowskiej, aferę co tam jeszcze nie, no przecież to każdy wie. To i tak to już... Aferę radiową, jak dzwonili. Radiową właśnie, jak oni się nazywają? Weszło. Nie przerywaj mi jak polewam, No to co ty? Pięknie ich wypromowałem, nie chciałem. A właśnie, to zaraz zapytam. Dobra, to jak jesteśmy przy Weszło, przy tych, no to co by musiał zrobić Stanowski, żebyście się pogodzili? Nic, to nie jest do pogodzenia, bo ja jako dziennikarz wiem, że ma hierarchię, jest mocny i bardzo mocny i ma dużą przewagę, bo jednak ma wiele kontaktów i też działa w taki sposób, co mi się wcześniej nie podobało, bo głównie się wybił na hejtowaniu, na jazdy na piłkarzach, szczególnie na tym, co trochę szło i tak bardziej. No, wyróżniali się i tak dalej. No i jazdę i tak dalej. Zrobili fajny program, który mają. Jest tam Mati Borek Smokowski. Ty z Borkiem żyjesz chłopaki, które lubię, tak. No, ze Stanowskim się spotkałem nawet w Katarze, natomiast ja z nim nie mam zamiaru rozmawiać, on pewnie ze mną też. Ale to nie jest tak, że jedna rzecz połączyć cię ogólnie i się przeprosić za to, że wiesz, ktoś cię przez notorycznie jakiś okres i hejtował i jazdał, no jak coś źle, dobrze, weszło do ciebie w nocy, po nocy dzwoni, bo mieli cynk, że siedzę i tak dalej, no to wiesz, to jest brutalne, bo mi to później... Weszło jest jego, nie? Bo później mi takie coś, wiesz, ktoś mówi, a Weszło, fajnie się, ludzie się pośmiali, a ja później tak... w klubie, kary, opinia publiczna już ci ciśnie, tutaj dalej, problemy w rodzinie, znowu to i tak później się znowu to wiesz. Tak, konsekwencje, oni myślą, że jeden telefon, pogadali, pośmiali się z Peszkiem na a ja później miałem z tego trochę... Ale to było jakieś zgrupowanie, czy coś, czy to po prostu sobie piłeś i miałeś prawo pić? Siedziałem w domu jeszcze, byłem z kolegą, z bardzo dobrym przyjacielem, w domu z rodziną, parę osób jeszcze było i nie fart, to odebrałem stacjonarny telefon, bo czekaliśmy o drugiej w nocy na taksówkę. No i mówię, na pewno taksówka przyjechała, dzwoni, odbieram, a tam już ta bajera jeszcze się podał nie na siebie, za wiśnie, że kolega. Ja nie szczaiłem, więc mówię, wiesz, normalna gadka. A później mówię, już dostaję SMS-y, ty na żywo jesteś w radiu, mierzę i mi coś pisze, weź się rozłącz. Mówię,
Dobra, No to już... przypomnijmy może, bo to jest, to Weszło.pl to w ogóle jest portal, ale oni radio swoje uruchomili i zadzwonili do ciebie w nocy i podali się, znaczy oni niby nie powiedzieli, ty nie usłyszałeś, ale później nie wyprowadzili z błędu, że łączy nas piłka, nie? I ty Tak, myślałeś, że że to gadasz z jest kimś innym i wisiał, mówiłeś, że przeszkadzają ci w polewaniu, nie? Przyszedłem w radio. nocy, także Radio nie lubię jak ktoś przerywa mi w tym momencie, jak polewasz. jak trunki polewam, jeszcze kolegom, w dobrym towarzystwie. A to było po meczu w domu, na drugi dzień wolny, więc można sobie było pozwolić. No ty masz z tymi Wiele razy. dziennikarzami, ja tak nie chcę tego, bo to wiesz, było 1000 razy powiedziane w twoich wywiadach, ja nie chcę tych wywiadów powtarzać. Chciałem tak trochę to z innej strony zrobić, bo ja się zastanawiam, bo na przykład widzisz w aferze taksówkowej, no to nie oszukajmy się, trochę cię poniosło, Tam oczywiście wina moja, biorę Tak, to. tak. Ja to opisałem dobrze w książkę i dosadnie i głęboko. Z Wasylem też analizowałem, mówię, bo się później trochę martwiłem też o niego, czemu w sumie, gdzie on jest, czy on nie został i tak dalej. On później działał na moją korzyść, że tam pomógł w chacie, ale notabene, no ja to sprokurowałem. Więc ja byłem Tam się tym tak dobrze pijany. skończyło, nie? No dobrze, bo nie wyrzucili mnie z klubu. kurwa. To było zagrożenie. Ale w ogóle protokół Było. zaginął, nie? Nie było. Nie było, nie było. Znaczy, No. nie Tak specjalnie. ty mówisz, że to Dopuścili raczej mi... Wiem, że ktoś Podolski. mi pomógł, Podolski pomógł, że to... No nie stamtąd, nie? Ja jak bywam w Kolonii, to te kebaby jego są wszędzie, to on tam rządzi. zajebiście. Ale dobre, To zajebiście nie dobre. jest Najlepsze zwykły kebab. kebaby, jakie jadłem, to Smangal Podolskiego. To jest Podolski. sieciówka, ale... Będą w Polsce. Tak. Będą? W Zabrzu Petarda. pierwszy i być może nawet w Krakowie. Także jak ma całą kolonię obstawioną kebabami, to Będą. tam może dużo zrobić, więc cię... Znaczy to jest sprint, słuchajcie, skalę Poldigo się nie mierzy już tam... Ja nie potrafiłem tego określić. Na trening przychodziło, nie wiem, czasami 2-3 tysiące ludzi. To tylko po zdjęcia do niego, do ty niego. gadasz? O, jak on wrócił z Monachium, na otwarcie jego treningu było 40 tysięcy ludzi na stadionie. To był mecze Prince, były jak jest taki... Prince? Prince Poldi. Rosenmontag, czyli to jest taki karnawał, którym w poniedziałki jest wolny i przez kolonie jedzie takie wielkie pociągi, takie tiry, rzucają dzieciom cukierki i tak dalej, no to on ma swój. I rzuca to wszystko tym dzieciom, nie? No masakra. Jest On już królem teraz poważnie. pewnie, wiesz, nawet nie z piłki, tylko właśnie już z tych biznesów, nie? Że tam już jest grubo, nie? No ale słuchaj, Japonia, Galatasaray, Inter, Arsenal, Bayern, Kolonia. To z piłki to chyba też dobrze. Tak, A kontrakt gruby z Adidasem, kontrakty inne i tak Tak, dalej. tak. Ale to co mówisz, mega dobrze te kebaby, no to chyba już sieć 18 już otworzył, więc to już I za dobre. duża I to nie mówię korporacja. dlatego, że on... Ja z nim bardzo dobre kontakty teraz na Górnik, kiedy nie jadę, to do niego dołożę. Okej, a powiedz mi, wracając jeszcze do detali, no to nie wyleciałeś z klubu, ale ty wtedy po aferze taksówkowej, w której, bo to generalnie chodziło o to, że tam wyrwałeś ten taksometr, nie? I on podjechał pod komisariat, No nie? i najgłupszą rzecz, uciekałem. Ucieka. Przed policją. Najlepsze, ja to czytałem. Zaczęliśmy uciekać, zrobiliśmy 4 kroki, już uderzyliśmy go z kłóci. Bo nie no, normalnie, Ktoś teraz- dał sobie świadczyć. tak jak stąd to bym wam spierdzielił w Tak. sekundę, nie? O. W międzybloki, Tak, dzida, tak. nie? A to Ale po drodze. akurat wiecie jak wyglądałem, nie? No ale dobra, Zabiało i... ale tam z klubu cię nie wyjechali, bo ty wtedy grałeś Karę w Bundeslidze, dostałem. dostałeś kary, ale tutaj reprezentacja. No, Mistrzostwa Europy 2-12 nie byłem. jest Ale to właśnie największy przez to, ból. że Mogłem to grać- Smuda wtedy był, tak? I Mogłem on grać cię... w pierwszym składzie, Smuda mnie wyrzucił. Mówi, że nie ma litości, to jest drugi raz, że coś tam. Bo pierwszy Ja raz był potrafię urodziny Ani. zrozumieć, tak, ja potrafię zrozumieć to, bla bla bla. Przyjechał w ogóle do Kolonii, gdzieś tam na policji, był paszport niemiecki, pokazał, ze mną się nie spotkał, ja do to grube pretensje miałem i po 10 latach spotykam go, wiesz, w klubie Wieczysta, nie, mój trener. Co jasne. Ty nie wiesz, że ja prowadziłem kadrę w 2012? I on nie wiedział, że trener tu stał. To nie będziesz bronił w tej drużynie. Tylko niech trener się nie gniewa, proszę, wszystko zrobię, naprawdę. Masz przepierdol. Tak? Przecież on był wieczystym trenerem. Tak. I ja, no. A fart chciał taki, że przed jego zatrudnieniem tutaj jako mojego trenera przyjechał 2 mecze wcześniej, czyli jakoś miesiąc wcześniej na Wieczystą. I ja wiedziałem, że jest i ja w stroju po meczu wygranym wchodzę tam na lożę. Gdzie jest Franc? Czy to jest ten Franciszek, co wypierdolił mnie z kadry? A on tak rękę mi podaje trochę się, ty szpaczek, się nic nie zmieniłeś. I wtedy tak się trochę potem mówię, czasie się zmieniło, nie mija 2-3 tygodnie, on jest moim trenerem. Ale mówi wtedy mówi tak. Żadnymi taksówkami. Jak syn. Jak czegoś nie wiecie, to idźcie do Sławka. Sławek jest kapitanem, ktoś ma coś przeciwko, nikt. To jednogłośnie Sławek. Szybkie głosowanie.
przeprowadzi. Jak coś nie ten, to wszystko złap... Nie no, człowieku, miałem... Ale bo to było 2.12, a 2.10 były urodziny Ani, nie? I tutaj Kołodziejczyk, on się który zachował... notabene bardzo dobry kontakt mam teraz. Tak? Jest Tak, okej? dziennikarz, No to bo jest jakby Plus. to, co piszesz i to, co mówiłeś kiedyś tam, że wszyscy, żaden dziennikarz nie chciał o tym napisać, on jednak to zrobił, No nie. bo tylko chcę widzom powiedzieć, bo to było po zgrupowaniu, po meczu z Australią, tak? Tylko, że już całkowicie to już było po meczu, w przebrani i cywilkach, tak dalej. część wyjechała. I urodziny Ani Lewandowskiej. Część wyjechała. I ty z Iwańskim. Pańskim, Z no, Iwańskim. byliśmy w stanie jeszcze przejść przez korytarz z pokoju do pokoju i się I się nadzialiśmy. napatoczył trener. No nie fajnie. 4 rano wychodzicie spokojnie, jest trener. Ale ja ci powiem, ale czego... trochę- No mów. Że ten trener na drugi się, po paru tam dniach się pytam, czemu ty Smudzie to przekazałeś? A on mówi, wiesz, nie chciałem, ale z drugiej strony lojalność. Mówię, w sumie szac dla ciebie, ale że lojalność dla sztabu trenerskiego, no ale też drużyna. Wiesz, zresztą sam dobrze wiedział, że nie byłem tam tylko we dwóch, nie byliśmy, tylko ilu nas było. Pomijając osobowości. Tak, ale właśnie, wiesz co mnie zastanawia, czy ty kurwa jesteś bardziej pijakiem czy przypołowcem, kurwa. Bo bez kitu te akcje niektóre, przecież tam, ja wiem też jak wygląda życie, nie, może tam nie mówmy o innych, no bo może nie chcą, ale to przecież każdy gdzieś tam wypije, każdy gdzieś tam coś. Kurwa, ciebie zadzwoni radio w środku nocy, ty mówisz nie przeszkadzajcie mi w polewaniu, bo myślisz, że to łączy nas piłka, wychodzisz na z pokoju, gdzie wszyscy chleją i ty spotykasz Zielińskiego, który mówi trenerowi, Jak tak pije, samo do taksówka. to cała Polska wie. to nie jest tak, Ale że to tak tylko jest nosi, trochę, no. nie? Ale tak jest trochę, że ty jesteś tak... No to jest brutalne, to wiesz, to nie było zwykły skandal ten w Kolonii, to tydzień cały czas maglowanie w telewizjach, przerwane są były kanały, bo to przed mistrzostwami świata, normalnie specjalne odcinki pode mnie zrobione. Przerażająca jest bezmyślność dwóch piłkarzy polskiej ligi, tym bardziej, że znają Smudę z klubów. Iwański pracował z Franciszkiem Smudą w Zagłębiu Lubin, Sławomir Peszko w Lechu Poznań i obaj wiedzą, jak kategoryczny, jak konsekwentny i jak stanowczy jest selekcjoner reprezentacji Polski. Pokazane miejsce, gdzie byłem, to była tragedia, nie? Wiesz co ja przeżywałem wtedy, już bym... Ty? Nic nie jadłem Co, twoja 4 żona? Dni. No, wszystko, rodzina w ogóle, bo to okres świąteczny, święta, jednej rodzinie, drugim teściom, bratu, wszystkim, nie? Także nie ma co do tego wracać, ale to co mówisz, że ja 75% sportu, 25% show, trochę zabawy tego i to gdzieś można było połączyć, bo tak jak ludzie myślą, on pijak, on cały czas pije. No to grał. Jakbym trenował. Jakbym trenował no. rano, codziennie od 8 do 12 I ja w tak klubie. myślę, że ta proporcja między... Ja uważam, że to naprawdę nie każdy tam, znaczy nie każdy, nie mówmy każdy, ale tam za komuś nie ulewają, tak jak mówisz, tutaj były na przykład urodziny żony Lewandowskiego czy coś, no to każdy, tylko ty masz tak, że ty wyjdziesz na ten korytarz, on tam stoi, ten taksówkarz podjedzie, bo w ogóle nie widzieliście, nie mówicie, ty jedziesz, on wysiada pod komendą i krzyczy, że go zażynacie. Ograniczyłem na jakieś wyjście na imprezy w Krakowie, w ogóle nie chodzę po knajpach. Nie A, jest to mi myślałem, że nic. ograniczyłem picie, to dobrze, nie? No to dobrze, Nie, lokalizację zmieniłem. ale tak właśnie masz. Ale... Wiesz, że na imprezach jest? Większość towarzystwa już jest na bani, no wiadomo, na imprezie jesteśmy i stoję na przykład przy barze i podchodzi kolega, znaczy nieznajomy, ale już kolega. Pyszko, co tam, jak tam, pijesz wódę ze mną? A ja się tak sam, no kurwa, napiję się z nim, powie, a ty pijaku, nie napije się. A gwiazda ze mną się napije, bo z innymi, nie? No i weź chodź na te imprezy, kurwa. Żona się denerwuje, bo ludzie cały czas zdjęcia, to co on je, co on pije, co z kim i tak dalej. Tak. Po co mi to potrzebne teraz jeszcze? Ale ta żona to się z tobą ma, bo ja właśnie jeszcze te afery, ale pod innym względem, afera taksówkowa to się w sumie zaczęła przez to i się z nim pokłóciłeś, bo twoja żona dzwoniła i ty powiedziałeś, że w końcu nie jedziecie do tego klubu, nie? Bo już tak zajebie mnie. Przez babę, no to nie przez wódę, przez babę, wiadomo. I bo wyście jechali do Düsseldorfu, wzięliście taksówkę z Kolonii do Düsseldorfu. Pół godziny. No, wiem, tam, ale i w połowie zdecydowałeś się wracać. No, bo już takie ciśnienie. Tak. Już mi się nie chciało odrzucać tych czerwonych, wiesz. Ale właśnie mówiła ona się z dwoma, ale jest jeszcze jedna lepsza historia, na Ibizie. No. Co byście zrobili, jeśli taksówkami oddzielnymi jechali? Powiesz? A to jest w książce? Nie jest w książce. Chyba nie ma. Nie jest. No też, to akurat w okres wakacyjny, więc wiesz, może sobie tak, ale ja to się nie czepiam, tylko a propos twojej żony. Więc no, po imprezie mówimy, dobra, to dziewczyny wyjedźcie tą taksówką, żeby wam raźniej było, a my chłopaki w czwórkę drugą taksówką. No jedziemy jakiś kilometr i one jedą prosto, a my na rondzie nawrotka. Do klubu. I do klubu, później do... Telefony wyłączone? Do kasyna, później wracamy, nie wiem, chyba tam 8 rano.
pod taką górkę, bo tam w willi takiej mieszkaliśmy. A one już na basenie czekają na nas. A my wszyscy to zmarnowani idziemy. Nie Ale to nie mistrzostwo świata. Ja muszę zacząć, wiesz, bo moja żona Nie. narzeka, że ma źle i kurwa ona właśnie nie przeżywa takich rzeczy. Właśnie, a to jest zajebiste. Pojedźcie dziewczyny tą słuchamy tą i zapraszam do klubu i telefony wyłączone. Mistrzowie świata po prostu, mistrzowie świata. To Tylko czasami mi to jest twoja się historia, nastało. czy- Ale piękne, nie? Historie. No, Tylko, wyrozumiane koniec, bo wiesz, że to to też... właśnie... to jest Ja nie do końca na koniec nie jestem babiarzem, wiesz, ona o tym dobrze wie, że nie chodzę, nie No to też jest zaczepiam, dużo, że jak no, nawet wie, że nie odbierasz, no to też sobie że melanżujesz, albo a nie jestem ma... właśnie tu, albo sobie poszedłem na kartę pograć, bo czasami w pokera lubię pograć, albo właśnie w klubie, ale generalnie to drineczek i posiedzieć, muzyka. Wy jesteście bardzo długo, nie? Z żoną. Taka też No. trochę coś, co was łączy z Robertem, tak poznani w klubie, co prawie zaczynałeś, bo wy bardzo tak. długo, nie? Ona spotka, 17 jak lat, grałeś... 17 lat, już 14 po ślubie. Jezu. Ja pierdzielę, 17 lat chyba, 18 w związku, nie, pół życia mi zabrała. No, widzisz, I przez się, nią te... i Przez się nią... nie zapowiada, żeby jakieś zmiany Nie były. odczepi Nie, się, nie, nie nie mówisz, nie. zapowiada To będzie się. dzwonić cały czas. Jest Będzie okej, jest dzwonić. okej. Dzieci są, jest domowe Nie. ciepło w domu jest. Słuchaj, a propos dzieciństwa, bo ty jesteś z małej miejscowości, nie? Gdzieś tam pod Małej, Jasłem, małej, no. Jedlicz... Jedlicza. No. Jedlicza. I tam zaczynałeś, ale nie zaczynałeś Miałem śpić, tylko też, sport. ale też. Też? Właśnie, jak Ja wcześniej pierwszy zacząłeś? No jak, Walić. piątek chyba tam w 7 klasie, zawsze weekend wolny, no to do parku, jakieś 2 tanie wina z chłopakami. 7 klasa, Gadanie. czyli Się ile to lat jest? opamiętałem. 14. No, jak 15 lat się opamiętałem, mówię, albo wyjadę stąd i wiesz, coś zacznę robić, grać, bo widzę, że coś może się z tego być, albo tu zostanę i w tym parku zostanę. No i I całe szczęście się zrobiło. decyzja, Dobrze się opamiętałem zrobiło. się. Ale ty się wziąłeś mocno, nie? Bo tam też gdzieś czytałem, czy słuchałem trochę jak na twój temat, to że to nie było tak, że rodzice dowozili na treningi coś, że ty w autobus i kurwa Nie, dzida, w pociąg, sam, pociąg, czy tam pociąg, pociąg. No nie, może rodzic zabrał, przywiózł, ty Nie, musiałeś co dojeżdżać ty, cały ja czas. Nie, w pociąg wsiadłem w Krośnie o 20, o 6 rano na Centralnym i stamtąd dojechałem do Płocka, walizeczka i do internatu i tak się zaczęło. Całe szczęście. No i wiadomo, w internacie z chłopakami też przeżycie jakieś A jak cię głupoty przyjęli w jakieś. ogóle, bo ty byłeś nowy skądś tam Akurat w miarę szybko? mieszkałem z tymi, co też przyjezdni, nie Aha. z tymi podczanami. Tak, bo tam ja się, wiesz, zaraz się sportem wybroniłem. Tutaj 1 bramka, tu 2, tu 3, zaraz w meczu się wyróżniasz. Generalnie tam u siebie trenowałem ze starszymi rocznikami, a tam wjeżdżam w swój rocznik. Czyli wszyscy moi, nie? Mówię, kurwa, co to taki poziom słaby, nie? Na koniec myślę. A to No i po w prostu pierwszym tam byli sezonie, starsi. no, a w pierwszym sezonie 40 A to tam goli, mi więc... słuchajcie co, wypatrzyła cię już w tej Jedliczu, tym całym już ciebie Nie, patrzyli? nie, oni tam za dużo wiedzy nie mieli, gdzieś tam na regionie Podkarpacia ta wiedza była, bo tam na turnieje jeździłem, dobrze sobie radziłem, na mikro, Boże, jak to się nazywa, na regionalne jakieś takie zgrupowania, ale się zdecydowałem, bo do Wisły Kraków mi nie było stać, SMS tam się płaciło, coś tam jakieś parę tam tysięcy rocznie, więc wybrałem Płock, bo też tam rodzinę miałem, Tak? więc, że tam weekendowo będą mnie pilnować i tak dalej. A tutaj w internacie i to był też dobry krok właśnie, że tam. No i on, Ale no mówisz, z małego miasta jest na początku jest ciężary straszne. ale jak na początku tam byłeś, to jak się utrzymywałeś? Oni ci płacili za internat pewnie tak? Nie, rodzice. Aha. Rodzice, no. Wszystko, pierwszy rok wszystko sam. Rodzice, internat, wyżywienie. To Czyli dużo na początku klub nie potrzebowałem. płacił? Nie, stypendium dostałem tam po roku. Czyli jak już Te 300 zł słynne? 350. I to jeszcze trener dostał zjeb, nie? Że jakim prawem mi daje, nie? Tak, że rozrzutny, kurwa. Tak, 350 zł. A to był normalnie, Miesięcznie. przecież to był co, pierwszoligowy klub wtedy? Ekstraklasa, ale ja Ekstraklasa. trenowałem jeszcze w juniorach. No to tak. były, wiesz, juniorskie. A teraz 17 lat, jak ktoś ma czy tam 16, to człowieku kontrakty podpisują. No. To jest młodzieżowiec, to jest tak dbane o niego. Między rokiem 15 a 18 to możesz zarobić spokojnie już parę tysięcy. Ty miałeś 4 nerki. 2, ale zdwojone, czyli 4. No kurwa, czytałem, że ty miałeś 4 nerki, kurwa. Ja pierdolę, Dlatego mam dobry ten. filtrujesz dobrze. Filtruję dobrze. Ale jak Dużo co piwa to? Ale jak to kurwa jest możliwe? Zdarza się tak? Dziedziczne, po mamie. Aha. Ja, wiesz, Czyli co, łącznie jak z mamą macie 8. I tak się zastanawiam, czy mogę oddać komuś 2, no bo wiesz. No tak. że komuś potrzebującemu. Mówię, czemu nie, no kurwa, mam 4, to po co mi? Ale nie mogą, są jak dzieci syjemskie, jest złączone, Aha. wiesz. Ale Przyklejone. nie masz, ty Tak, nie no dorzucił dalej cieli. mam. Masz 4 Nie, nerki. nie, mam dalej, ja miałem tylko przeszczepy. Operację miałem, bo mocz mi zostawiał na nerkach, one usychały i tam trzeba było działać, ale to wiesz, jak 11 lat miałem to. Ale to dalej Nie masz mam 4. konsekwencji, Ale to nie, tak? tak śmieję się, ale to w jakiś sposób wpływa? Nie, to jest tak samo, jak na, już miał 2. na początku tak, tam jakieś
i ten wiek między tam 14 a 17 coś tam musiałem uważać, kontrole i tak dalej, a teraz są pomocne. No. Napisałeś książkę, dobrze mi to idzie? No, dostałem biografię roku przez SQN. Sportową biografię roku, nie biografię, tylko sportową, bo to jest różnica. No dobrze, trochę ta promocja dużo jednak daje, trochę właśnie podcastów, trochę się pokazać. Tak. Byłem na targach książki Dlatego w też- Krakowie, byłem mega zajebiste, miałem premierę na Stadionie Narodowym w Warszawie, robiłem premierę i sporo ludzi przyszło. Mati Botek prowadził, także to fajnie się obiło echem. Okej. Częstowałem swoją wódką, bo też wódkę mam swoją. No właśnie myślałem, że przyniesiesz. No to mieliśmy nie pić. A ty przed walką? Nie, no dobra, po walce Po walce ci przyniosę. robimy W promocję na poniedziałek, kanale. Tak, w poniedziałek przyniosę. Dobra. Ale książka super, naprawdę. Dużo fajnych opinii. Mnóstwo ludzi mi na Instagramie pisało, że przerzucało i tak dalej, że fajnie się czyta. Większość ludzi, pewnie tych, co czytało, trochę historię znało, trochę z wywiadu, trochę A moją tam jest osobowość, więcej niż ale powiedziałeś. jest dużo więcej, Tak. jest A początek. wybielałeś się tam? Czy leciałeś? Znaczy wiadomo, jakieś tam prywatne rzeczy może, ale generalnie jakby, czy sam się cenzurowałeś, czy leciałeś ostro? Tak na twoje poczucie. W 98% na trzeźwo napisałem. To po pierwsze. No, to nie ma co Więc, czytać. Więc nie, przyłożyłem się, redagował sobie tam, ta osoba, która to spisywała, ona sprawdzał później, na przykład dzwonił do Milos Krasicia, do Rosji, czy tam do Poldiego, czy ta historia była i czy naprawdę tak, czy do Wasyla, czy to tak, czy coś dodać, czy ująć, czy Sławek coś nie pomylił i 2-3 razy naprawdę ja coś myślałem, że jest tak, a oni nakreślili, nie no, Peszkin, jednak było troszkę inaczej i później, wiesz, czyli wszystko było od A do Z przypilnowane. A co weszło napisało o książce? Nie wiem. Wiesz? Nie wiem. Bo wiem, że tam właśnie... Było nie jakieś nie tam? No, coś tam miało, że oczywiście nie za bardzo. No. Dobra, ale powiedz tak chronologicznie, jesteś w tym Płocku, tam zaczynasz, idziesz do tej pierwszej drużyny, zaczynasz już zarabiać konkretne pieniądze, gdzieś ci... Nie no, jak zrobiłem to pierwszy raz z jakiejś premii. Wygraliśmy mecz, pamiętam. Co matka powiedziała, że ukradłeś? Tak, albo że handluję Że handlujesz narkotykami. Ja 8 koła i to wiozłem z miesiąca, nie? A to wiesz, ręcina, tam nie wiem, mogło zarabiać 1500 zł w tamtych czasach, a ja 8 przywiozłem, to no wiesz, że jej położyłem i co? Ja mówię, mama, z piłki. Na pewno, Gdzie tą no, piłkę ukradłeś? I tak krok po kroku właśnie na tych premiach wtedy zrobiłem, ale wiesz, poważne pieniądze to dopiero gdzieś za granicą, no w Polsce, a może trochę w Lechu, jakiś lepszy kontrakt. Bo po Wiśle, gdzie? Po Wiśle... W Poznaniu. Do Poznania, W tak? Poznaniu, Do no tam kolejarza. zajebisty czas, puchar, mistrzostwo, Tam z gra w Lewandowskim grałeś? pucharach, no tam się poznaliśmy, Tam tam się spędziliśmy poznaliście. 2 lata i tam wyjazdy, zgrupowania, wiesz, my przed meczem u siebie też w hotelu spaliśmy, więc ja z nim w pokoju na wyjazd na Ligę Europy z nim, czyli 3 razy w tygodniu spałem z nim, nie? Dzwonię kiedyś z jego żoną, mówię, ty ja więcej śpię z nim niż ty. Bo tak gdzieś zliczyłem, że ponad 160 dni w roku razem w pokoju, nie? No to kurde, pół roku prawie, nie? Nie, Bo no jeszcze to- zgrupowania, wiesz, obozy przedsezonowe, Ale dobrze, kadra. ale on nie dzwonił, jak szedłeś do klubu, nie? Chociaż tyle miałeś dobrze. No tak. On cię atakował. A to dobry, macie dalej kontakt? Bo ty chyba taką relację z nim masz dobrą, nie? Że tak można Tak, jak nazwać, tam że oczywiście jak do przyjaźnicie się. Barcelony teraz chce jechać na mecz, to oczywiście do niego do domu mnie przyjmie śmiało na kolację, to żaden problem. Może gdzieś dla innych ludzi może być postrzegany, że wiesz, no jednak wszedł na taki poziom, No że nie, no mega. też sobie nie może na jakieś różne rzeczy pozwolić i interakcja, ale dla mnie jest normalny taki jakby był. A wy rywalizowaliście w pewnym momencie? Wiadomo, on gdzieś tam wystrzelił później wyżej, ale było tak, że wyście rywalizowali? Nie, wspierali raczej. Wspierali. No. Jak on No, poszedł no do bardzo Dortmundu, on mi doradza właśnie jak... On pierwszy poszedł do Niemiec... Pół roku wcześniej. Okej. Ja później do Kolonii, tam blisko mieliśmy to jakieś święta wspólne, wiesz, przyjazdy na koncert czy coś. No. Skręcili ich teraz. Co? Chelsea. Widziałeś na Chelsea? Nie. 2 dni temu, 2-0, co do karnego sędzia powtórzył? Ja byłem akurat w Borussii, w tym sklepie i kupiłem taki Czyli kibic piłka, jestem, wiesz. ale mam. Nie, ale to tam pamiętne, jak oni wygrali, Nie, oni tam wygrali Ligę jest Mistrzów, Rzesza, nie? małe I- miasto, ale Rzesza kibiców. Tak. Ja byłem właśnie w tym sklepiku pod stadionem, To jest brutalne. Tam nakupiłem jest, sobie. człowieku, jedna ściana, trybuna ma 37 000. To za bramką, ludzi. A przychodzi 83 na mecz. No to w Lidze Polskiej nie przyjdzie ci przez 10 kolejek. Tak, sekta prawie, nie? No to dobrze za nimi ludzie Nie, tak no stoją. tam jest... No, I Robert poszedł pierwszy i ty później, ale ty tak mówisz, że mogłeś lepiej wybrać ten klub w Niemczech, czy... no mogłem lepiej, bo wybrałem. To jest duży klub w Niemczech, Kolonia, co by nie mówić. Też Tak. 50 000 na meczu, wielka historia, też mistrzostwa, duże miasto, ale w tym momencie, co przyszedłem, bronili się utrzymanie, więc wszystko, co grali, no to głównie Defense. bronią się. Defense, na wyjazdach 0-0 to zajebiście, u siebie może coś wygrać jeden. Ciężko było liczby zrobić, bo cały czas
mocno w obronie i to mi trochę pomogło właśnie grę w defensywie poprawić i mocno i to bardzo, no bo od czasu do czasu gdzieś wychodziło się z kontrą, to mi też pasowało, ale to wiesz, nie strzelaliśmy tak jak Dortmund potrafił się 5-0, 4-0 wygrywać, na wyjazdach też wygrywać, można było statystyki robić, liczby, lepsi w koło, wszystko i się rozwijasz, a tam jednak skupiony na walce o utrzymanie, każdy punkt, to wiesz, trzymałeś go w garści, bo to, no to jak to Niemcy, nie? Jak mają wydać 1 centa, to on go 5 razy obróci czy wydać, nie? To tak samo z piłką, jak gra z takim Bayernem, to oni, czy jak mają stracić albo niedokładnie podać, to on się zastanowi 5 razy jeszcze podać, żeby... To jest człowieku jak maszyna. A jak w ogóle narodzina, bo w ogóle Kolonia fajne miasto, tam teraz już zamknęli, był taki Pasza, 10 pięter, 17. Paszy nie byłem, ale to jest bałagan, nie? No bałagan, No, 11 pięter, 11 pięter, nie, pani ale czeka. chodziłem do fajny klub, nawet taki polski znalazłem. Ale nie taki Lorbas. dobry jak w Düsseldorfie, bo trzeba było taksówką jechać w nocy. Nie, ale Kolonia, ja naprawdę bywałem często, to jest potężne miasto i tam są potężne imprezy. Klub 51. Ten w środku nocy musiał wziąć taksówkę do Düsseldorfu. No właśnie, nie wiem, czy... Bo tam był troszkę lepszy klub, tak? Dłużej, To był no klub jeszcze troszeczkę lepszy, troszkę lepszy. Waszyl też chciał zobaczyć. Ja też chciałem, tak. znowu tam być. A powiedz mi, co rodzina na te przeprowadzki? Mówię, Kolonia jest fajne miasto i to, ale jednak takie przeprowadzki, no żona twoja, jeszcze wtedy nie mieliście dzieci? Nie, jeszcze wtedy nie. Córka już była, syn się urodził w Polsce w wakacje, ale też w Niemczech rok był. Nie, Jak oni na to? Później jeszcze rok w Anglii byłem w międzyczasie. No właśnie, byłeś wiesz, wpuszczony do Anglii, nie? Nie no, wiesz, zmienianie szkół, przedszkoli to też jest, dla dzieci to jest... Oni na szczęście się szybko aklimatyzowali, nie przeszkadzało im. Okej. Ale już mówię tak, jak teraz przyjechałem do Krakowa, mówię koniec. Już jak tu przyjeżdżam, nie zmieniam żadnego Bardzo dobrze, klubu. jeszcze blok obok mnie. To raczej całkiem. zostaje, bo tak samo w Polsce, wiesz, Płock, Poznań, Gdańsk, byłem w Wiśle na Właśnie wypożyczeniu. dlatego to pytam, bo niektórzy, wiesz, to wiadomo, że i tak to zrobił, no bo jesteś piłkarzem i takie twoje życie, okej. Tylko czy to przychodziło na przykład właśnie żonie, no bo to wiesz, nowe Żona miejsce, zero znajomych, zero nic. Dlatego ona w Niemczech ciężko na początku, później się dobrze czuła, bo ładne miasto, wszystko Tak, okej, Kolonia ale jest też nie ładna. mieliśmy jakoś znajomych. Tam dwie rodziny polskie czy coś się spotykaliśmy, ale tak to nie. Ja też z klubu tam nie ma, że w klubie wszyscy po meczu idziemy na kolację. Co ty, każdy w swoją stronę, robota wykonana, na treningu się jutro widzimy. No i każdy takie podejście, większość. A powiedz mi, głównie za granicą grałeś w Niemczech, znaczy to jest najlepsze, że ty grałeś w Parmie, tylko nigdy tam nie Nie zagrałeś. grałem nigdy, ale kontrakt Ale mam. kontrakt- I to bo w mam książce jest. Tak, Ten masz kontrakt z Parmą, umowa. ale ani razu nie zagrałeś. Tak, oni mieli jakiś schemat, że kupowali zawodników, po czym ich wypożyczali. Później klub ten wypożyczony, jak był zadowolony z tego, To kupował. kupował ich I zarabiali wtedy. z nawiązką, czyli jak I ty mnie jakoś kupili- tak, że wróciłeś do klubu, w którym grałeś wcześniej z tej Parmy, nie? Bo ty grałeś Do wcześniej... Kolonii, no. Do Kolonii, znowu. Czyli ja wróciłem z Anglii do Parmy i Parma mnie wypożyczyła do Kolonii, po czym Kolonia za rok mnie kupiła od Parmy. Ale zaczynałeś też w Kolonii. Tak. Czyli Kolonia jakby się zostawiła, to Nie, by bo zaoszczędzili tak- w kasy. Tak, no. Bo tak, oni ci tu tak. poszli ci kupili, i bo Dokładnie. ci odkupili już dużo droższego. Dokładnie. Powiem ci, Niemcy mają głowę do Nie, interesu. Tylko tam jest taki myk jeden, że za mnie płacił prywatny inwestor z Poznania. On wpłacił chyba 1 700 000, to też jest w książce bezpośrednio 30 grudnia, bo do końca roku trzeba było. I on jako właściciel mój dał mnie do Kolonii. I on, żeby później odzyskać te pieniądze, Kolonia musiała mi gdzieś sprzedać. I później te, wiesz, szły Aha, to takie On musiał odzyskać te pieniądze. Chciał takie machlojki przynajmniej. trochę. No właśnie, no. Ale na koniec końców wszyscy zadowoleni. Ja wróciłem tam, gdzie chciałem, grałem, ten odzyskał kasę, Parma zarobiła coś. Byłeś Nawet kontakt z boskim klubem. nawet nie wiem, jak klub wygląda, nie? Wiem, że mają żółte barwy, nie? Zawodnik Żółto-niebieskie. Parmy. Czyli w Serie A grałeś, bo oni w Serie A, nie? Serie A Tak, byli. tak. No ale No, gdzie największą historia- kasę zarobiłeś? W Niemczech. W Niemczech, tam w Kolonii. W Niemczech, pewnie w Anglii jest o wiele większa kasa, znaczy jest, brutalnie o wiele większa, bo te kluby odstają i to masakrycznie, ale w Niemczech jak na polskiego piłkarza, no to można sporo zarobić. Dobre kontrakty, dobre premie, przede wszystkim z premii się zarabia, słuchaj, wygrasz mecz, masz za premię za punkt na przykład 10 000 euro, czyli wygrasz mecz, to jest 30 000 euro, a meczu masz Czego ja nie zostałem piłkarzem? A meczów masz 4 w miesiącu. No tylko my kurwa wygrywaliśmy 1, a czasami 3 porażki. No ale to i dalej, Wiesz. a to dalej 30 000 euro. No tak, no ale można było Ale można było 120 000 000 euro. to już jest różnica. Plus kontakt, więc tam naprawdę dobrze było zarobić. No, 30 Ja to 000 też euro właśnie na taksówki wystarczało. Właśnie też o tych zarobkach jest też w książce, bo tak jako rzadko jak ty piłkarz się chwali. To, że Tak, no właśnie też dlatego cię Ten, pytam, wiem, ja że o tam tym właśnie bezpośrednio mówiłeś. powiedziałem tak głośno, gdzie co, ile mniej To jakie więcej to były było. rzędy zarobki na przykład? Jak w polskim klubie powiedziałeś, że najwięcej zarabiałeś na Pomorzu, w Gdańsku, tak? W Lechii. I to było około 100 koła miesięcznie, tak? Około 100 000 miesięcznie. To w Niemczech ile były większe?
Dwukrotnie to jest minimum. Aha, czyli Dwukrotnie. 200 tysięcy miesięcznie. No. Tak. Kurwa, mogę tym piłkarzem zostać. Ale czekaj, na High League też dobrze płaci. Jeszcze może nie Jeszcze tak, coś ale tam, wygram no. jedną drugą walkę i będzie okej. No też musiałeś najpierw, wiesz, w Płocku robiłeś za 350 zł. To mi High League daje więcej niż 350 zł, to już startuje od... Powoli, w Lechu też, jako wiesz, ja w Lechu byłem już jako gwiazda z Lewandowskim. Też zarabiałem od 22 tysięcy mój pierwszy kontrakt. Co ty gadasz? Więc- Cały? Więc teraz to, wiesz, normalnie... Tylko to też trochę inne czasy, teraz byś No pewnie inne, więcej inne, zarabiał, nie? Teraz większe. więcej płacą. A Ale co to ty, nie- bo ty nie za bardzo jesteś z tego jakby zadowolony. Ja słyszałem też Że? swoją wypowiedź, no, że tym dzieciakom, że za dużo chyba płacą, nie? Że to tak za wcześnie się zaczyna. Teraz no dużo płacą, bo jest ten przepis młodzieżowca i każdy potrzebuje w klubu 3-4 mieć. Aha, i to 4 jest mus, minimum. tak? Mus. Musi być jeden na boisku, a w naszej lidze 2. Więc musisz opłacać 4, to jakąś jest taki wodziankę? minimum. Więc, Ale nie wódziankę. To jest pomaganie im, żeby grali na przykład. Tak. Ale no niszczenie tego, że no, szybko dochodzą do dobrych pieniędzy. Psuje to, nie? Też, tak wczesne. Znaczy widzisz, ty nie miałeś pieniędzy dużo i Słuchaj, też, jak ktoś też były jest zepsute. Ale jak ktoś jest dobry, to sobie wywalczy to miejsce. Bez... Tak. Mnie to wkurza takie parytety, A nie, że tyle musi być faworyzowanie. kobiet, tyle musi być tego. Jak ktoś jest dobry, to sobie poradzi, nie? Takie na siłę. Wtedy nie patrzysz, czy wiek, PESEL, nie wiem, czy biały i tak dalej. Tak. Tylko gra najlepszy, no i tak zawsze powinno być, no, rywalizacja w sporcie i to mnie zawsze nakręcała, adrenalina, wiesz, jak ja przychodziłem na trening, wydawało mi się, że jestem w Niemczech, zbiórka o 9:30, byłem o 8:30, bo jeszcze śniadania były, a tam już pół sali Niemców i oni za pół godziny już na siłowni przed tym bo żeby wszystko pokazać, no to... Ty masz tytuł książki, to jest Wieśniak, coś z tym, Peszkografia, Peszkografia, ale coś a jest zaczyna takiego się tytułu. pierwszy tytuł. Właśnie, bo wiesz co mi się to trochę kojarzy, to co ty mówisz to jest takie fajne, bo jakby się do tego przyznajesz, że jesteś z mojego miasteczka i mówiłeś, że chłopak w za dużych butach tam też No jest ja i tak wiesz, dalej. nieważne skąd pochodzę, ważne dokąd zmierzam. No tak, ale mi to trochę kojarzy, Nie, bo że Arek ty- tak zawsze mówi Tańcula, wiesz, że on jest Tak. też, bo on jest tu z wioski spod tego, że 3 lata w jednych butach, a tutaj doszedł i tak jak to gdzieś No. mniej więcej czy czytałem, czy patrzyłem, to też, a wiesz, że świadomie o tym mówisz, nie, że z bardzo małego miasteczka, że tam no, wszyscy zostali i nic nie uzyskali, że te za duże buty, że dojeżdżałeś, bo ty autobusem dojeżdżałeś na treningi, tam jeszcze w tej w Jaśle, Liczu, tak? nie, na nogach. Na nogach. chodziłem. Tam A gdzieś to tam- młodzieżowe grupy, tam ja trenowałem 2 razy w tygodniu. Człowieku, to jest niepomyślane do 15 roku życia. I dopiero się wziąłeś. To mój syn ma 8 i trenuje 4 już w tygodniu. A już pije? Nie schodź mi na... Zakaz ma. Nie, ma, on niech tylko ma, woda, niech ma. woda. Dobrze, Woda dobrze, życia, dobrze, a dobrze. później woda przez U. Nie, ale ty tam dość mocno się wziąłeś, bo jak już się wziąłeś i postawiłeś, Tak, że byłeś jak tym ja już- piłkarzem, to jak już w rozwalałeś Płocku drzwi miałem taki piłką, okres, bo- krywiałeś się z różami i tak dalej, nie? Tak, już w Płocku miałem taki okres, że jak już miałem te przejście z juniora do seniora, to mówię, albo to wykorzystam, albo koniec, przepadasz, bo to już później jest odstrzał i błąkasz się po trzeciej ligach i może gdzieś tam Tak, jeszcze... tak A ja dużo- miałem szansę i od razu do pierwszej drużyny mówię, dobra, zapierdzielam, zostaję, zapierdzielam ze sprzętem starym, do pralni zanosiłem, tam pani prała, rano im roznosiliśmy, tam 3 chłopakom, żeby wszyscy mieli, oni akceptowali nas i tak dalej, po treningach sobie tam coś porobiłem, no ale w tym klubie byłem, wiesz, przypuśćmy jak 2 treningi od 9 do 18, do 20, nie? Cały czas w tym klubie z przerwą na obiad. No ale mi to nie przeszkadzało, nie? Widziałem jak chłopacy, wiesz, z mojej drużyny, a sobota po meczu to oni w bal, to... No ale ja gdzieś tam się wtedy jeszcze hamowałem i to było... A ty to było ale fajne. wiesz co, ty przez tą... Dobra, przejdźmy jeszcze do karierę piłkarską, bo ty byłeś tu w Krakowie, byłeś w Wiśle, nie? Też. No, piękny czas. Co właśnie, co mówisz, że cię tak przyjmowali, a po co nam ten Peszko, a żegnali, to A nie żegnali, chcieli cię puścić. Dostałem tyle wiadomości, że żałują, że czemu, że byłem przeciwny, że przychodzisz pierwszy, bym się podpisał, żebyś nie przychodził, a teraz będę płakał, że odchodzisz. Takie wiesz, mega to niedługo miłe. byłeś I chyba. do tej pory jak chodzę na Wisłę, to bardzo dużo zdjęć, bardzo dużo Peszki, wracaj, że szkoda, że jeszcze w Wiśle nie pograłeś, że to był super. Dlaczego? Wiesz, dobra drużyna była, był Wasyl, był Kuba Błaszczykowski, Pietrzak, był Basza właśnie, z takimi mieliśmy... A wtedy Fajnie sportowo były sukcesy Wisły, czy tak sobie? Bo oni mieli problemy finansowe, byli na skraju, wiesz, upadłości i my tak trochę podnieśliśmy ten klub. Ludzie Aha, znowu... to wtedy było, to wiem. Ludzie to przyszli wiem. znowu na stadion, zobaczyli fajną drużynę, nam trochę... Co Kuba chyba, to był ten okres, co Kuba Kuba grał przyszedł, za tak, darmo, coś tak, tam, tak. czy tam na Dom Dziecka, Ja odda wszystko, wiesz, to tak. Ja też za to, żeby, wiesz, powiedziałem, że będę grał za wynajem chaty, tutaj, żeby tylko mieć trochę na życie i tak dalej. No i to wiesz, to też fajnie był odbiór. Później jak już przyszedłem, chciałem zostać na dłużej, to zmienił się prezes, nie do końca z nim po drodze.
I tak to jest, nie? Jak z kimś nie po drodze, to lepiej iść tak. I ty po Wiśle... Do Lechii wróciłem. A, wróciłeś do No, Lechii. do Lechii, jeszcze A tam na powiedz jeszcze półtora dwa roku. słowa właśnie wróciłem do Anglii. To jest taka różnica między tą piłką, bo to tak się mówi, nie? Że tam jest dużo bardziej brutalna, szybka, na wyspach i tak dalej. To Ale odczuwałeś? łatwiejsza też, dla moim zdaniem. To znaczy? Łatwiejsza w sensie, że jak zaangażujesz się, bo tam kibic lubi dobre dośrodkowanie w ślizg. Nie dużo ja dobrze zacząłem, parę asyst, akcji od boku, dynamicznych, wiesz, do pressingu podejście i oni już brawa. Tam nie ma jakichś długich wymian podań, budowania akcji jeszcze wtedy i tak dalej. Szybko, dynamicznie zakończyć akcję i mi to pasowało. Tylko też oczywiście kontuzja, nie pół roku i wykluczyło mnie, ale tam jest, co jest piękne, to wiesz, nie grasz meczu w niedzielę, to klub jest zamknięty, nie wchodzisz. Nawet odnowy nie zrobisz, sauny, niczego. W Niemczech musisz być. W środę, jak nie grasz meczu, day off, nikogo w klubie nie ma. Trening tylko rano o 10:30. Ale że oni ogólnie mają takie podejście, że tak, wolne to i w wolne? ogóle oni się tobą nie interesują poza areną treningową. Jak wyjdziesz, to ich nie interesuje, co robisz. Nic, ty możesz Czyli tam byś nie miał tych problemów. nic. Tam byś nic. mógł tego trenera na korytarzu spotkać. Dopóki nie piszą o tobie w The Sun. Bo jak już napiszą, to już wtedy się interesują i wiesz, zostawiają ci wynajem, gdzie mieszkasz, co jest, obojętne im to jest. Ty masz w sobotę pokazać tym ludziom, bo ludzie przychodzą, tylko widzą sobotę No tak. i oni interesuje ich sobota. To, co ty tam w poniedziałek, piątek robią, bo ludzie też tego nie widzą. To jest Oni moim przychodzą zdaniem cię w takie sobotę zdrowsze zobaczyć, podejście. bądź gotowy na tą sobotę. Wiesz co, z jednej strony to jest zdrowsze podejście, a z drugiej strony kurwa, Mniejszy ludzi z twoim profesjonal- charakterem puścić tak, to ty przyjdziesz w tą sobotę, 10 albo takich, nie. 10 takich. I przyjdzie tylko bramkarz na No mecz też tą wiesz, sobotę. wiąże ci na koniec kontrakt. W każdej chwili ci mogą dyscyplinarnie rozwiązać. No tak, A no nie tak. chcesz tego, nie? No tak. Wracasz do Lechii, jesteś drugi raz w Lechii i to są dalej jakby po Niemczech już nie zarabiasz takich pieniędzy. To są dalej Nie, niższe to jest, stawki. To jest, wiesz, Polska to jest okej, duże pieniądze, ale to jest, Dużo mniejsze. żeby kupić mieszkanie, to musisz 2 lata odkładać, bo wiadomo, wydajesz tam 3, no to w Niemczech potrafisz kupić 3 pensji. Największy taki sukces no pozaklubowy to Mistrzostwa Świata, nie? W którym braliście No, udział. zagrać. Kurwa, I to- Europy. No, Europy, Europy, no. I ta z Portugalią. Ja to tego nie Wiesz, mogę do tej że pory później- przeżyć. Nie mogę tego przeżyć. Mogła być Polska mistrzem Europy. Wiesz, że I to później- mogła być... No. Później gramy z Walią, a on pauzował Ramsey i Bailey za żółte. I gramy z Walią. I w półfinale, i później No. masz finał, co No, nigdy nie wiadomo, no. nawet przegrasz. A Ale... kto by był wtedy w finale? Jakby Portugalia odpadła No z Francją wygrali. z Francją. finale. Wiesz co, ja wtedy pamiętam, byłem w Norwegii, czy gdzieś tam byłem na tych, jak był ten mecz No. i wracałem, bo się spieszyłem na prom i stawałem co stację, bo wszędzie leciało, bo Szwecja kibicowała i patrzyłem po 10 minut mecz i jechałem znowu na tej stacji, pamiętam, i na McDonaldzie już przy promie oglądałem te rzuty karne, kurwa. Do wszystkich No, McDonaldzie, no. Polakiem jestem, Polakiem, oni czego tak krzyczę, nie? Ale Bo to Polacy wiesz. szat, tam kibice. No i kurwa, no to, i... co tam A przyjeżdżało. tam w ogóle Lewy strzelił na początku na 1-0, myśmy wygrywali, Tak, nie? tak, I Ronaldo tak. wyrównał No. i karne. Sancho. I kurwa karne. Sancho, no i... Kurwa, Nie, to się piękny wtedy czas. Powiem otarli. ci, że być w kadrze w tym czasie to było przy nawałce, to jest zajebiście. Akurat Tak? w tej grupie, no wybiła nas i wiesz, i do ludzi dobrze, i dużo pomagali nam, i firmy dobre i tak dalej. A samego Nawałkę wspominasz też, okej? No, najlepszy ten. Tak? Opisany też jest teraz pracę dyplomową, pisałem na zaliczenie kursu trenerskiego, to szeroko na Wałce napisałem, że właśnie podejście. No a on taki raczej wydawał jest- się na mnie taki bez emocji, taki bardzo, znaczy taki postawiający na swoim, taki właśnie nie śmieszkowaty. Nie taki... wybuchowy, ale właśnie No. to jest taki autorytet. Wiesz, Tak? z nim pogadasz normalnie, pośmiejesz się, ale on na konferencję, on przyjdzie, będzie mówił cały czas to samo, nudne dla dziennikarzy, no ale taki No, miał ale styl. tak- nie, ale dał tak się, jest. nie dał się, nie wiem, podpuścić, nie dał się sprowokować tak jak Michniewicz ostatnio. No właśnie, a Wiesz, co myślisz o wpadł- Michniewiczu? I no to znowu musimy wrócić do Stanowskiego, do tego. A w ogóle powiedz o tych czasach, o tych czasach fryzjerskich, bo ty wtedy grałeś. Odczułeś to Grałem, jakby ale- na sobie? Wiem, że jednak strzeliłeś gola, czy ty, czy nie? Ktoś tam Nie, strzelił ktoś- gola na remis i tak. byli niezadowoleni bardzo. Niezadowoleni, ale Ale no dalej nie nigdy wiesz, czy właśnie to było mógłbym przekupione, czy nie. podejrzewać, ale A ty się otarłeś o nigdy- to? O korupcję? Coś? jak coś? się otarłem, to Nie nieświadomie. wiedziałeś. Nieświadomie, nigdy nie byłem dopuszczony, 17-latka, by nigdy pewnie nie Aha, poinformowali. bo to były te czasy. No, ja wchodziłem i jak miałem 18, to pierwsze afery się zaczęły. Już grałem w Ekstraklasie, ale się nie spodziewałem, że takie coś może No być. bo oni to- grubo ustawiali, no. to wiesz, tam Nie, było no to, mecz, wyniki dokładne, wszystko. tam no. było to ustawione tak, jak ktoś się nie interesuje tym, nawet nie wie do tej pory, jak Słuchaj, tam było. Dalej się trafia, to się dalej trafia. Tak? To jest dalej, tylko przecież są teraz śledztwa gdzieś tam, 3. liga na kartuzach, łapanie kartek przez piłkarzy, no to jest, wiesz...
No ale to jest, ale to zdarza się, ale to właśnie trzecia liga. Myślisz, że Ekstraklasa się zdarza? Nie, myślę, że to już są za duże też tam pieniądze. Ja to też uważam, tak samo powinno się płacić na przykład sędziom, ale nie mówię nie piłkarskim, normalnie w sądach i politykom, tylko nie złodziejom, tylko politykom. Jakby się dobrze płaciło, to właśnie ciężko kogoś skorumpować, o to mi chodzi. Więc jak się też dobrze płaci piłkarzom i dobrze tego, to już ciężko ustawić mecz w takiej Ekstraklasie, nie? Bo to ile byś musiał wyłożyć, wiesz, za to ryzyko zapłacić, za to już się nie da. A jak są gówniane pieniądze, to łatwo komuś. To szukają, dlatego na tych szczeblach małych, gdzie ich chłopakom mało płacą, być może coś szukali, a to najłatwiej. Zresztą teraz firmy bukmacherskie z jedną współpracuje, mają takie też swoje grono jakby antymafijne, wiesz, w sensie fix mecze te wyłapują bardzo szybko. Nie, wątpię, żeby teraz było coś na tym poziomie. Nie, na wysokim właśnie nie. No i dobra, ty... A we Freak Fightach? Wystawimy może nie coś. Wiesz co? Tu by było łatwo teoretycznie, byłoby łatwo, bo wiesz, tam wychodzi dwóch gości, których na szczęście nie wiesz, czy oni się umieją bić, nikt nikomu tam konferencje są ważne, a dobra, jak przegra, to byłoby na pewno łatwo, nie? No to dawaj. Nie, ja to... To się nie bawię. Nie ustawianie tego walki. Nie, ale mówię, że byłoby tu łatwo. Wiesz, drużyny w piłce nożnej coś, to wiesz mniej więcej, jak grają, wiesz, jak coś, tu może ich coś przypatrzeć. Tak. A tu wychodzi dwóch gości, wiesz, ten ma gorszy dzień, a wiesz jak tam jest, ci zawodnicy jak trenują, to ten miał gorszy dzień, a wczoraj przymelanżował, dobra, przegrał. Grasz tenisa i też krecz, dwójka cię boli, nie dasz rady. Na dwójkę idziesz. Dobra, dalej wracasz do Lechii po Wiśle i... No, w Lechii miałem też dobre okresy. Dobrze z Nowakiem tam funkcjonowaliśmy, później przyszedł Stokowiec, to wiadomo, że tam się rozeszły drogi, nie nasz w ogóle styl bycia, mój do niego. I w ogóle nie mam z nim kontaktu, to jest jedyna postać negatywna w mojej książce, może najbardziej negatywna opisana, bo to jest nie do człowiek do życia moim zdaniem. No i nie umie funkcjonować w grupie, nie umie podejść do starszych piłkarzy i tak dalej. Jak ma za dobrych, to zresztą jego na dzień dobry bolało, że zobaczył listę pewnie płac, a tam 20 przed nim jest, to wiesz. To na dzień dobry się odarł z takim czymś i wiecznie do tych pieniędzy wracał, że trzeba obronić kontrakty, że wam tyle tu płacą i to i wiecznie o te pieniądze mu chodziło. Powiedz mi, czy ty miałeś szczęście, bo chyba tam, nie wiem właśnie, czy wywiad, że wciąż pisałeś, że nie za dobrze ci się układało z tymi menadżerami, z całym twoim tego. Tu miałeś nie farta, nie? Każdym płaciłem, a jako piłkarz nie powinienem, bo menadżer bierze prowizję od klubu. Jak? Czyli ty nie powinieneś płacić menadżerowi? Nie. A za co? Za to, że cię prezentował. Czyli on bierze od klubu, tak? No, to jest normalnie przyjęte, że on bierze... Teraz jeszcze w ogóle wchodzi nowe prawo, że tylko 2% już, a nie 5 i 10 chyba. Tylko coś takiego jakieś w ogóle mniejsze. No ale twoje doświadczenia są takie, że cię każdy w sumie oszukiwał. Tak, ale doszło do tego, że dobrym piłkarzom teraz menadżer potrafi dać 100 000, przyjdź do mnie, na przykład euro, przyjdź do mnie, bo on wie, że to odrobi. Więc co są już w ogóle, wiesz. A kiedyś piłkarz, ja płaciłem piłkarz, jak mógłbym płacić, teraz tak zastanawiam, nie? Później jakieś sprawy. Czyli on brał i od klubu i od ciebie? No to kto tu dla kogo pracował? Ty dla niego czy on dla ciebie? No właśnie, na koniec, nie? Przecież to, że on mi znajdzie klub, no to wspólne dobro, tak? Wyszukuję klub taki, żeby był dobry, żebym grał, żebym miał dobre relacje, żebym się rozwijał, bo on zaraz czuje dalej, że idę dalej, tak, no to... Tak, a to jest szybki strzał zarobić. No to jest... Niedobrze. To się teraz trochę zmieniło, jednak ci menadżerowie być może już dbają o piłkarzy, że chociaż też wysyłają do klubu, później siedzą na ławie i tak dalej. Czego ty w czapce siedzisz? Nie, właśnie. Ale nie, chodzi o to, że... myślałem, że nie, bo nie na żelu mówię tutaj. A to chuj, ale już ci odrosły. Po treningu się wykąpałem. Mówię, byłeś dzisiaj? Byłem, na 2. Chodzisz tutaj na te do treningi. Chodzisz na te treningi te 20-minutowe, dodatkowe takie EMS, nie? Wiem, dobre to jest? To raz w tygodniu to chodzę i dodatkowo miałem w klubie jeszcze dziś. Nie, włosy odrosły. Już 4 razy u fryzjera byłem, To jest historia piękna, nie? Bo przecież Sławek, jak Polacy wychodzili z grupy, to się publicznie ogolił. Ale ty naprawdę myślisz, że oni nie wejdą? Czy to tak wróciłeś? Wiedziałem, że z Argentyną przegrają, ale nie było dużo szans wyjścia. 3 punkty w sumie. Każdy mówił, że prawie pewnie wyjść. Meksyk miał wygrać z nimi, z Arabiami i po wyjściu. Szczęsny wygrał tą grupę. Szczęsny i Bereszyński wygrali w ogóle mistrzostwa indywidualnie, a my za dużo tam nie wygraliśmy. Kibic się nie za bardzo będzie utożsamiał przy tym okresie z reprezentacją, bo nie było też z kim, ze Szczęsnym do bramkarzy. Nie było, tak, masz rację, to był taki bohater. Bo kibic też widzi grę, widzi wszystko, zaangażowanie, to wszystko, zaraz dziennikarze coś tam wykreują.
z drugiej strony wyszliśmy z grupy, kurwa, nie? No tak. No i to by się zrobiło łyso. Już na drugi dzień. Nie? Ale nie, no ale nie, wyszliśmy z tej grupy, ale wiesz jak to jest, że to jest takie patrzymy, kurwa, jednak myśmy się ludzie bardziej widzą- cieszyli, że Niemcy odpadli, niż myśmy wyszli. Ludzie coś Takie było, chcą widzieć kurwa, jednak trochę więcej. tak. Nie to, że Argentyna już nie chce nam strzelać goli, bo wiedzą, że nie wyjdziemy, bo nie chcą Meksyku i tak dalej. To wiesz, Ale w to ogóle myślisz, żenujące jest. że oni trochę to, że taka była predyspozycja, bo to się lepiej znasz, masz jakieś tam info inside'owe i zresztą tam byłeś i chciał zaprzeczyć tutaj Sławek wszystkim pogłoskom, można było łatwo kupić alkohol i wszędzie. Ja już pierwszy dzień znalazłem. Jak ktoś szuka, to znajdzie. To nie jest tak, że... Ale pierwszy dzień znalazłeś i to trzeba było poszukać, czy po prostu poszedłeś do pierwszej lepszej poszedłem knajpy? do Mariotu, tam był sports bar i wszystko open. Ale ceny chyba daje. No piwo 6 dych. No to Ale tak, drink już w tej samej cenie. no to Więc już warto, no to wiadomo, co je opłaca. Czyli wiesz, patrzysz na krakowskie sceny i tak dalej, to Razy tak, dwa. no. Razy dwa tak Nie na wiem. rynku. Nie? Też A ja trzeba gdzieś było- byłem w Islandii na przykład, czy coś takie same ceny. no, To trzeba wcale było, nie. wiesz, przygotowanym być, nie? Do tego. Nie, Przygotowany człowiek do było mistrzostw. te mistrzostwa. Tylu kibiców w jednym mieście to jest coś pięknego. Myślałem, że to się nie uda, a to wiesz, było jedni grali, na przykład grała Brazylia z kimś tam, to ci kibice wszyscy na stadionie, a inni jak Meksyk, Polaków najmniej, ale Argentyna, tych południowców, czy Amerykanów dużo, czy Niemców, Chorwatów, wszyscy w Na pubach, na mieście, właśnie w strefach kibica. Faktycznie, bo to w sumie w jednym mieście pierwszy raz, tak? Bo Tak, zawsze no. mistrzostwa są w Zawsze jednym są kraju, a w rozwalone, dużych miastach. że tych kibiców nie Ty, widać. A faktycznie. tu człowieku z flagami, strzałikami, w ogóle się na to nie grupkach, nie w wpadłem. grupkach, wszędzie. Wszystko wszędzie najebane w jednym mieście, No. faktycznie, bo oni tam nie mają innych miast. Nie, no Doha, czyli te Mają hotele sobie wszystko dowalone. No ale wiesz co, jak I te patrzyłem wszystkie brednie, że kobiety zakryte muszą bać. tak... Nie. Watki prawie na gołe cycki chodziły i te Brazylijki, no wiesz jak to on Na południowki. szczęście nie jesteś rozwalały. kobieciarzem, miałeś to w dupie, tylko mówisz tak naukowo, gdzieś, nie? Gdzieś tam Le- wzrok no, zarzuciłem, nie? Nie, Człowiek bo się to obejrzał, Na zasadzie nie? wiedzy. Ale wiesz co, jak ja patrzyłem tak w tej telewizji, to tak właśnie to wyglądało tak trochę pusto, tak? Wychodzili ze stadionu i nagle jak oni przeszli, to tak jakoś tam tak pusto, ciemno, nie ma. Ale to tak może było w telewizji dziwnie, że to tak nie żyło przy tych stadionach, ale może samo miasto centrum Może, żyło, bo tam nie? na początku ten też farmazon, że tam tych kibiców popodstawiali kilku, Tak, wiesz, bo tak, myśleli, że tak, mało że przyjedzie. mało przyjedzie. I tam popodstawiali do różnych nacji, poubierali te koszulki, no to ten odbiór na początku jest dramatyczny, nie? Ale ja zobaczyłem tam mnóstwo Nie, ale ogólnie ci się podobało, tak? Ogólnie... Meksykanów. W ogóle poznałem takiego Meksykanina, że opowiadałem o tym w kanale sportowym, tam w moim programie, takiego, że zajebisty koleś, nie? Siedzimy z nim, no przy barze, nie? Oczywiście. Ciekawe, nie? No i on tam zaczyna, mówi, skąd ty jesteś, tak dalej? Ja mówię, że z Polski, a graliśmy razem 0-0, macie farta, że lewy krętego nie strzelił. No i gadka tam po piwie. A on się pyta, co robisz? Ja mówię, no, że profesjonalnie tam w piłkę grałem. A ja też grałem. No ale mówię, wiesz, ja no, profi, że miałem kontrakt, grałem tu. Ale jak? Mówi, ty grałeś? Ja mówię, że no w reprezentacji też grałem. A on tak patrzy, w reprezentacji grałeś jak w Polsce? Ja mówię, że tak, i pokazuję mu zdjęcie z Lewym, z Poldim, tutaj, że byłem na Mistrzostwach Świata. Człowieku, on się zerwał ze stołu, zawołał całą tą swoją chmarę Meksykanów. Przyszli, zdjęcia, na ich na flaga, wymiana szalików. Dwa takie sznurki tequili od razu. To Polane. najważniejsze. Nie, no grubo. I do tej pory mam kontakt. Ostatnio mu wysyłam, jak spadł śnieg, mówi, zobacz Fabe, co u nas się dzieje, nie? -5 i śnieg, a on mi z Los Angeles, bo on w Los Angeles mieszka. Meksykanie tylko w Stanach mieszka. Słoneczko, tak, słoneczko, mówi, że w golfa sobie gra. Ale Także- ty tak jeździsz teraz na mistrzostwa, to ty jedziesz normalnie za swoje, czy ty dalej Tu gdzieś tam byłem, poszła reprezentacja, czy jakoś to... Nie, tu trochę pracowałem z Interią, Okej. robiłem rano takie programy, takie sprawozdanie, co tam się dzieje przy reprezentacji, ocena trochę meczów i jako ambasador też Superbetu byłem tam, mnie wysłali, A. No to... no bo tam dużo, wiesz, tak, obstawień, obstawianie. no, No to do ludzi obstawiania, guzik, więc to nie no, wydałeś dużo. trochę swoich, no ale warto było. Nie, no warto, tak. no. Nie, chodzi o to, że jakbyś, bo ogólnie to był uznawany za bardzo drogi mundial dla przeciętnego człowieka. Nie, I dlatego ale jak mówię, ty ktoś- miałeś No. dobrze pod tym Jest względem. to wiesz, że najdroższy fajnie- samolot, no bo samolot tam 8 Co bat. ty, ale są pierdoli, że te hotele, Nie, miliony. Borek co chodził, ty? że 1 000 000 złotych, ja Stanowski w ogóle Ty, wziął w no, Dubaju, Jak ktoś chciał mieszkać bez kitu, w tym kempińskim, tam gdzie stanę, no to płaciłeś kurwa grubo, ale a jak... to nie była aż taka tragedia? Dementujesz te plotki? Tak, można było w fajnym hotelu i to jest jedzenie, można było za 100 zł zjeść jakiś fajny Co ty obiad. gadasz? No to tak, to widzę, że te opinie to były takie kurwa głupie, że to Podzielone. docierało. Nie, Że mówię wiesz, ci- tego alko nie ma, że ceny, że wiesz, że Tak, 1000 euro że- je pokój, jedna doba, Nie, to kurwa to tak, minimum. że będą cię zamykać, jak będziesz pijany. No, kurwa, w Polsce jak będziesz pijany w parku, to nie zamkną cię? No też cię zamkną. No bo zamknę wszędzie cię. cię zamkną. A w Niemczech?
A to nie wiem. Ja nie wiem, czy kto nie wie. Tam nie? już taksówek tylko trzeba wyrwać. Nie, no ale jak jesteś normalny, wiesz, Tak. ja do policjantów czy tylko szalikiem im machałem, załóż ten szalik polski, normalnie ci, wiesz, pomocnik, nic. Ale ty jesteś trochę awanturny po alkoholu, bo ja też zauważyłem, że te twoje wpadki to nie są tylko kurwa po alkoholu, tylko ty jesteś agresywny, dostajesz agresora, bo wyrwałeś ten taksometr, dobra, ale to jest jedna ta. Ale na tym korytarzu to też kurwa nie było tak, żebyście się spotkali cześć, tylko zacząłeś wypominać im kompetencje i zacząłeś z nimi cisnąć, kurwa. Coś tam no tak. Ale jest tak trochę, nie? Że się... Nieśmiertelność się włączyła. że trochę. jest tak trochę, że ty, bo ja na Alkoholu. przykład jestem odwrotnie, ja się staję misiek, ja bardziej teraz bym się pokłócił, ja jak się napiję, to jestem taki kurwa misiek przytulasek, a ty widzę, że taki jesteś awanturny. Trochę tak, ale z drugiej strony tak w normalnym, codziennym życiu to co ty, ja spokojnie, nic nie. No bo tam na tym korytarzu tam że jakieś niekompetencje i mówić, że akurat w tym stanie ci to przyszło do głowy o 4 rano, to było idealne do rozmowy ze sztabem szkoleniowym, Jak uważam. ktoś mi każe iść spać, no to ja się jeszcze chciałem dobrze czuć. Ale ty masz do tego dystans, nie wkurza cię to, że z tym Teraz- właśnie alkoholem, z tym masz normalnie dystans, nie? Teraz, no to słuchaj, Szpączki z alkoholem na rynku. Ja to przeżyłem, to nie legendy, Tak, to tak, nie legendy, tak. więc co ja mam ukrywać, jak już większość ludzi wie Ale opinię wiesz o co, tym. ja uważam, że to jest dla ciebie korzystne, bo ty, dobra, byłeś w prezentacji, grałeś tam, ale mało kto pamięta bramki, znaczy występy, wiadomo, że ja też pamiętam. Bo bramek wtedy, nie co było, to- nie? Ale nie, no wiesz, mało kto pamięta, że to akurat, znaczy wiadomo, że byłeś w reprezentacji, więc grałeś na wysokim poziomie, ale jest Peszkin kojarzony właśnie z tym Peszkinem, to jesteś jakąś ikoną popkulturową, o to mi Bo chodzi. się kojarzy, o, normalny chłop, że Tak, tam grał ale w właśnie piłkę, mówię, to do ci kibiców, wyszło że- po wszystkim bo, na kurwa, plus. Bo ci ludzie to samo robią. No dokładnie Co tak. robią ludzie? Dokładnie tak. Młodzi- Jak ktoś młodzi- jest podcenkowany, już teraz nie mówię, bo Roberta też każdy lubi, ale Robert, wiesz, on miał glutenu, nie? To jest taki trochę odrealniony Też, trochę, tak, wiesz. on ma Ludzie tak swój- nie żyją, tak, kurwa. ale twój schemat, to jemu to Oczywiście, wiesz, ja to pochwalam, niech tak Tak. dalej będzie, niech nie pójdzie w twoje Ale ślady, to, co niech mówisz, jeszcze, no, niech nie chleje. Wyjdź na rynek krakowski w weekend, do knajp, no co się dzieje? Jak nawet ty tam pączki z alkoholem rozdajesz. No. To jest dobra historia, kurwa, powiedz to. Tak, jak w Wiśle Kraków w tłusty czwartek dzwonili do mnie o 8 rano, w ogóle budzili mnie, nie wiem czemu, nie? Żebym pączki rozdawał rano, nie? No i ludzie się pytali z czym to pączki, ja mówię, zawsze wszystkim z alkoholem. No. Tam na rynku krakowskim ale ma pączki z ale alkoholem. każdy, o to chętnie, a nawet 2. Bez No, zapojki. żeby ktoś powiedział, że nic nie pije, nie? Dlatego mówię, że ludzie, i to ci wyszło, moim zdaniem wyszło na plus, wiesz, wiadomo, że to cię też kosztowało, bo kurwa, no, nie jest przyjemne, jak cię wypierdla z Wiesz, na reprezentacji, koniec jak też- dostajesz kary, na jak to koniec- podczas, ale summa summarum, ty się bardzo fajnie zaznaczyłeś i stałeś się, i teraz uważam, że teraz jesteś nie piłkarzem, tak postrzegany, tylko taką postacią popkulturową, ikoną pewnego stylu bycia, nie? Do kibiców zawsze i zostawiałem, i jeździłem i po szpitalach, i do przedszkół, i do szkół, wszędzie różne akcje i tak dalej. tej Poza pory tym, tak no robisz. do tej pory to zawsze Właśnie- mi to zostało, ale to co mówisz, do kibiców, no to kurde, no oni przeżywają, oni czasami chcą jakieś zwykłe coś zagadać, zdjęcie, to, no Tak. to jesteś dla nich normalny. Później trochę to się przerodziło, że 12-latek mi mówi Peszkin czy ja Peszko, wiesz, to też chciałem, ale to już ci to nie, już nie, wiesz, nie to już pasuje mówię, ci to. trochę mówię, ty mały, ale jaki Peszkin? Ja wiem, że oglądasz YouTube'a i tak dalej, że blisko tak w miarę jesteśmy, a ty, ja dla ciebie jestem jeszcze pan Sławek. No, Mi to przepraszam, nie panie przeszkadza Sławku. właśnie, ja mam, jak starszy jestem pewnie od ciebie, no na pewno jestem starszy od ciebie i to dużo, Który ale... rocznik jesteś? 7-7. Ja, to ty jesteś dziadem. A dziadem i zawsze fajny debil się wziął, człowieku. No debil, kurwa. 45 lat. masz, 6, kurwa, już 1 kwietnia, prima aprili się urodziłem. No całkiem debil, podwójny. Dlatego musimy Dlatego napić, to jest wiesz. żart. Musimy się napić, będziemy to tak sobie wzywać. I będziemy wybrać. Ale to wyszło ci, mówię, na dobre. To podczas było uciążliwe pewnie dla ciebie, dla rodziny i wiesz, i te kary i każdy to, ale po wszystkim mi się to oddaje, bo ty zawsze byłeś z tym normalny, nie? Tam gdzieś Ja się nie pierwszy właśnie wypierałeś, po nie tej mówisz to, no kurwa, no. Tą taksówkę zrobiłem, nie wiem kiedy to ja zrobiłem, w marcu, nie w kwietniu, w święta, a później w karnawał. I tam w karnawał, który trwa tydzień właśnie w Kolonii, co opowiadałem, to generalnie tam się przebierasz, wszyscy się muszą przebrać za kogoś, nie? I przebrałem się za taksówkarza. I to Bild i ten Express.de szeroko opisał, że Peszko, wiesz, że się za Że z fajny, tego że, jaja no, robisz, że no. to, że i tak już to ludzie odebrali, że słuchaj, na stadionie tam ten młyn kibiców Kolonii śpiewał Peszko, vi wollen med taxi fahren, co znaczy Peszko, my chcemy z tobą taksówką jechać. Więc też miałem swoją Stadion piosenkę. tak śpiewał? No. I cała ta trybuna śpiewała Peszko, vi wollen med taxi fahren. Pięknie, pięknie. A powiedz ogólnie w twoim życiu kontuzje, ty miałeś ich tak średnio więcej, jak to cię raczej ominęło, panie Wodzianka? Raczej ominęło, czy raczej sporo? I mniejszych, i większych, i 3 operacje. Jedno co prawda na rękę, 2 na nogę, na kolano, oba kolana
jednokrzyżowe, złamany palec otwarcie, jakieś otwarte złamanie. Dużo tego. Ale to jest jak na, dużo, ale jak na piłkarza To i też tak jeszcze w miarę. No że- właśnie, bo To to jakieś jakoś tak... w przeciągu 20 lat grania to jest jakieś, nie wiem, 5 lat kontuzji. Czy tam A 4. powiedz mi, oprócz tych całych, bo tych, wiesz, to co wyszło, to wyszło, ale tych menaży to oczywiście było dużo więcej. A zdarzało się też, że, bo ty mówisz, że Co nie w wyszło? samej Wyśle, nie, to nie wyszło pewnie miliony. Wiadomo, że przecież nie powiesz, bo po co. ale tak jak mówiłeś w Wiśle chyba na początku, że to się zdarzały bójki, to później przy takich menażach też się zdarzało po mordę dać? Tak już na wysokim poziomie. Czyli jesteś w Niemczech albo w prezentacji... Za kolegę się wstawiłem, Jackiem Danielsem, rozwaliłem głowę. Tak? Też właśnie, no. Ale to nie między piłkarzami, tylko to Nie, wy na zostaliście imprezie właśnie. zaatakowani. Na imprezie. No to słowa do słowa, tu ktoś ci zaczyna ubliżać. Na koniec ile jesteś w stanie też bluźnić i Tak, wszystkiego, tak, nie? I wytrzymać, tak. To ostatnio oglądałem fajny, jest gorączka futbolu, o Kantonie tam jest właśnie. O, kozacki. No, dlaczego to? to- Jest kołnierzyk tak. w górę i... Jest, jak powstawała Premier League, jest tam duże, szeroko Manchester United i te czasy właśnie Kantony, Fergusona. A powiedz mi, ja wiesz co, znalazłem jedną informację o tym, jak dostałeś czerwoną kartkę i straszną karę. To od Lechii chyba, nie? Ty w ogóle miałeś konflikt z tym gościem, on tam jakieś Trochę, pisy na ciebie robił, trochę, no. więc to rzuca światło, że to nie było chyba Że niechcąco. że to rewanż tam, ale nie do końca, bo to się stało w 80 którejś minucie, a my już na boisku byliśmy razem długo, że mógłbym to wcześniej, a w ogóle nie polowałem, tylko gdzieś tam lampka mi odpaliła i nie wiem czemu, a mogłem zmienić stronę, a w ogóle omijałem go w tym meczu, wiesz. Okej, A bo tak ty się wiedziałeś, zdarzy- był ten konflikt, nie Tak. chciałeś, żeby coś się stało. Tak, więc on grał z tej strony, ja przechodziłem na drugą, zmieniałem się z Haraslinem, mówię chodź na tą stronę, żebym nie miał styczności, a na koniec się trafiło, że miałem tę styczność. No i czerwona kartka, wiesz. No to 11 była, on nie miał piłki, to był normalnie na niego atak, już bez piłki. No, zawieszony. Nie, miał piłkę, Miał. przyjął, odegrał i wtedy mu się wyba. I zawieszony czasowo, pierwszy raz w historii, gdzie nie mogłem grać nawet w rezerwach, nigdzie, w pucharowych meczach. Normalnie dostajesz 3 mecze kary, 4 może i tylko na ekstraklasę, więc jak jest pucharowy mecz, to możesz grać. A ja czasowo, To że 3 nigdzie, miesiące. nigdzie nie możesz grać. 3 miesiące, 30 koła kary i to Gdzie skończyło się 30? już tak, że ty już... Gdzie 30? 3 pensje. No tak, 3 było miesiące? 30 tysięcy złotych, tu jest napisane. To... Wikipedia. Nie, 3 Trzeba pensje kary. poprawić, Wikipedia. Wikipedia może im chodziło o 30 000 euro kary w kolonii. Nie, to jest przy tym. Bez względu na dyskwalifikację jak 3 miesięcy oraz karę A, finansową. 30 000 to tak, z tego, z ekstraklasy Aha, jeszcze. a plus A jeszcze jeszcze? plus jeszcze w klubie karę 3 miesięczne, że nie gram 3 miesiące, to A, to 3 nie miesiące dostajesz. bez pensji, nie? Aha. A ja mówię, no to ja 3 miesiące do klubu nie przychodzę, jak wy mi nie płacicie. A prezes mówi, no ale jak do klubu nie przychodzisz? Przecież masz obowiązki. No ale jak wy mi 3 miesiące wyobrażasz sobie mi nie płacić? Przecież ja też mam jeden leasing, raty, kredyty i tak dalej, dom muszę opłacić, no jak plus mam wystawiać faktury i VAT kto za to będzie mi płacił? Tak. Nie, to zrobimy korekty, 3 miesiące nie dostajesz kasy. No to będę na koniec się dogadałem, że 2 nie dostałem, a trzecią tam jakoś za to, że byłem na mistrzostwach, no to oddali mi. I wtedy już do Lechii jakby nie wróciłeś. Wtedy właśnie na wypożyczenie do Wisły poszedłem. Aha. I później aha. wróciłem. A później wróciłeś. Bo ty, wiesz Ale co, to wiesz, wiesz czemu, za co te 3 miesiące? Bo sezon wcześniej dostałem też czerwoną kartkę na Lechu. I Aha. na Legii. Już miałem 2 czerwone z zeszłego sezonu i zaczął się nowy sezon i to był pierwszy mecz nowego sezonu i A powiedz mi, Askier. no ale no, jak największym jakby w swoim całym życiorysie moim zdaniem jest to najważniejsze to przejście właśnie do wieczystej. To znaczy w ogóle niektórzy myślą, że jesteś właścicielem wieczystej, ale nie jesteś. błędzie, Wojtek Nie, no, z gdzie Apteka panowie? Słoneczna, pozdrawiamy, bo znamy się. Mojej żony jest bardziej kolegą niż moim, ale czego, no bo to wiesz, klub wtedy był, jak ty przechodziłeś, okręgówka. 6. poziom. No, No bo już, a mogłem iść do Widzewa, do Termaliki, pojechałem do Mariusza Lewandowskiego, mój kolega był trenerem Termaliki, już No. kontrakt miałem o wiele lepszy niż w sumie nawet wieczystej, ale mówię, po tym Stokowcu mi się odechciało już tego, wiesz, ciągle pod presją być, że każdy mecz wygrać, nie wygrasz to chętnie, przegrasz to na ciebie jest i tak dalej. Mówię, dobra, idę do wieczystej, znałem się z prezesem właśnie Kwietniem, bo on jak byłem w Wiśle, on coś tam pomagał mi w tej Wiśle i mówię, że kiedyś tutaj zagram u ciebie. Coś taki mały dług wdzięczności u niego miałem. Mówię, dobra, idę do wieczystej. I się okazało, strzał
mój Tak? jeden No z to lepszych. powiedz o tym trochę więcej, jeden- bo to na pewno dużo ludzi się zastanawia jeden- czego, co. Oczywiście jeden z krążą lepszych- legendy, ile pieniędzy, no ale ty tam przewija się, że mniej więcej 4 dychy masz czy nie masz, to jest to. Ale to dalej nie są duże pieniądze, przy tych, co mogłeś zarabiać 10 dni, więc i jakby... mógłbym jeszcze pewnie większość, tak jak mówię, Widzew czy Termalika, ale to mi już nie o to chodziło. Chciałem sobie w Krakowie, w dużym, fajnym mieście, tu przy prezesie być, a wiedziałem jaki ma plan na wieczystą, że ludzie może postrzegali, śmiali się, a gdzie on przyszedł, przecież to zaraz upadnie kręgówka. Ale nie, my już jesteśmy w trzeciej lidze na pierwszym miejscu, zaraz będziemy w drugiej lidze. I ja na początku tak naprawdę zapoczątkowałem to wszystko, bo prezes zawsze mówi, wiesz jak ciężko tu kogoś ściągnąć, no kto ci przyjdzie do kręgówki, kto chce przyjść z pierwszej, z drugiej ligi, jak ma perspektywę grania dalej, już nie Tak. mówiąc o Ekstraklasie, a tu nagle był reprezentant z Ekstraklasy, ja idę do kręgówki, I to tak z pokazuję, wysokiego C, bo to wiesz, no. reprezentacja to może być, wiesz, pierwsza ekstraklasa, druga liga trzecia i tak już 50-latni przyszedł, a ty tak jakby A z ja wysokiego jeszcze- C przyszedłeś, jeszcze jakby 34 lata w w dobrym topie. wieku mogłem. Ile tam już Dobrze się dasz? księć- W tej wieżystej ile ty już jesteś? 2,5 roku. Trzeci rok leci, trzeci rok. No. Najdłużej w którym klubie to wieczyste. Nie, w Lechi byłem w Lechi 5 byłeś, lat. 5 okej. lat wypożyczam na pół roku, ale 5 lat w Lechi, 2,5 w Poznaniu, 4,5 w Kolonii. A, widzisz. No ale długo tu już jesteś i co? I dobrze, No ci. dobrze, To jest właśnie ciekawe. dobrze się czuję w drużynie, wiesz, teraz wszyscy ci nowi piłkarze, którzy przychodzili, to widzieli, że jest tu wiesz, Sławek, też łatwiej pode mnie było trochę ściągać, też dobrze graliśmy, gdzie nie jechaliśmy na mecz, to wszystko wokół w zasadzie mnie, że Tak. ludzie przychodzili na te małe wioski i tak dalej. Człowieku, raz rzucam aut, a kibice, linia była, nie wiem, no tak jak tu linia, rzucam aut, a za mną klient stoi i za bark mnie, panie Sławku, powodzenia, a inny, chodź na setkę, chodź na setkę. No, interakcja z ludźmi, którzy mi wiesz, tutaj, bo tam żadnych trybun czasami, tak. no coś dziwnego, nie? Ale większość miło przyjęty, powiem ci, że w szoku byłem. Nie wiem, czy to, że Małopolska i tutaj przez Wisłę Lubiany, ale gdzie nie jechaliśmy, no to głównie zdjęcia, głównie dzieci, że czy Peszko będzie Peszko, czy jest, czy zagra. Ale no, wyście jak zaczynali, no to chodzi mi o to też, że tak mówię, trafiłeś z wysokiego C i tu jednak ten poziom piłki, teraz może tam, nie wiem, mieliście skład, nie interesuje się, ty masz tak, ale jak zaczynałeś w tym składzie, gdzie on był w okręgówce, to przecież oni wszyscy odstawali od ciebie umiejętnościami i wszystkim. Ale- I zarówno ci w drużynie, jak i przeciwnicy, nie? No przeciwnicy to już w ogóle, ale ci w drużynie byłem tylko taki, co grał już kiedyś jak Madejski, gdzieś tam przewijał się w Ekstraklasie, Miśkiewicz, on w Wiśle był trochę bramkarzem. Czyli Wojtek generalnie pozbierał takich już... Troszkę już tam było, ale jeszcze nie na taką skalę jak ja, no kurde. No ale to wyście te drużyny inne to rozjeżdżali chyba... Rozjeżdżam. W 15 minucie już po meczu było z każdym. Już było 5, już później tylko odliczanie. No tam się akcja toczyła, wiesz, że my konstruujemy akcję albo bramka, albo rożny, albo strata. Oni wybijali, my przyjmowaliśmy i znowu akcja. Nie To w wychodziła z ogóle, jednej wiesz, połowy prawie gra. No nie, no jak ktoś przeszedł na połowę, jak ktoś w ogóle bramkę nam strzelił, to się cieszyli przy 11-1. że Bramkarz przecież mógł to- sobie wolne wziąć was, nie? Siedzieć papieroska palić. niepotrzebne było, nie? No i Mógłbyś stanąć, nie? spokojnie. Kurwa, że ja Wojtka No. znam, no mogę zadzwonić. Dobra, ale powiedz mi, no i cały czas jakby z tą wieczystą sobie awansujesz. No, coraz wyżej, wyżej. krok po kroku Kapitana coraz- ci zabrali, bo już za dużo. Kontuzja. A. Tak, Ale kapitanem ja jestem, słyszałem, ale że w tak, szatni- że powiedziałeś, że po prostu, czy ty powiedziałeś, mnie- czy prezes, że już za dużo masz na głowie, bo ciągnąłeś tą drużynę, właśnie doradzałeś, opiekowałeś się i powiedzieli ja już... tego nie rzuciłem, bo ja cały czas drużynę i cały czas ją cisnę w szatni, jak trener nie widzi, motywuję, robię jakieś małe spotkanie, panowie na piwko dzisiaj chodźcie, zamówimy sobie sushi, trzeba wygrać, bo wiem, że to jest 25 facetów i oni wiesz, jeden że nie gra, drugi zadowolony gra, ale na koniec wszyscy musimy wygrać, Tak. nie? Więc tu trzeba chwilę pogadać. No staram się tak trzymać, wiesz, do końca to, żeby po meczach też, żeby nie w godzinę wszyscy się rozeszli, tylko chwilę pogadać o meczu, coś spostrzeżenia. I tak pilnuję tego od środka, mimo że trochę, może trener czy prezes nawet trochę pewnie nie wiedzą, Super, ale to wiesz, tak chcę, Zależy ci. mimo tego, że nie gram, no. zależy ci. No ja chcę jeszcze oczywiście zagrać, wrócić, bo najgorzej jak wrócę, wiesz, skończę Ile już teraz kontuzjowany, za duże? 5 miesięcy. Kurwa mać. Więc jak skończę kontuzjowany grać, to wiesz, to trochę takie jest No, czyli 5 miesięcy już nie grałeś. I to październiku cały miałem ta operację. noga, tak? Październik No ale dobra, to był- miało być jak, że operacja i ona się jakby nie udała, powiedzmy? Nie, niby się udało, ale to leczenie miałem. Ja źle zostałem poinformowany, że wiesz, po 3, może 4 miesiącach już będę ok. A mija 5 i dalej nie jest ok. Ja dowiaduję się, że niektórzy wracają po 9. Więc trochę jest nie tak, nie? Niedobrze, ale bardzo ci Ale zależy, chcę to przy jest- klubie zostać, nie chcę już mi się przeprowadzać. Właśnie, wiesz, z prezesem trochę rozmawiałem, że zobaczymy, wiesz, może mi się uda. Oczywiście, jakbym zagrał jeszcze parę meczów, gramy do końca czerwca, w maj, czerwiec, jakbym zagrał te mecze, no to chcę dalej grać, nie? Bo A bez ciebie sobie nadwagi na razie. nie mam.
No nie masz nadwagi. Nadwagi nie mam. Nie, to różnie. Zdarzały się i porażki w trzeciej lidze, niespodziewane teraz. W życiu bym nie przypuszczał, że możemy przegrać, chyba 3 mecze przegraliśmy. Parę remisów. No ale już jesteśmy, wróciliśmy na pierwszym miejscu. Teraz w sobotę. Więc co teraz, druga liga, jeżeli... Druga to już ile jest- drużyn awansuje? Jedna tylko. Jedna tylko. Druga, no. Pierwsza. Więc tu nie ma czasu i miejsca na pomyłkę. Nic. Aha, tylko jedna drużyna awansuje. Jedna drużyna i później jest druga liga, to już jest mega, bo już centralnie, nie? Czyli cała Polska. Okej, bo tu do trzeciej ligi to są Telewizja. regiony, tak? No, 4 województwa. Małopolska. Okej. No bo im niżej, to ten Podkarpacie. region jest mniejszy, nie? Tak, No, jak się no. okręgówka, to to. Czyli trzecie ligi są 4 po 4 województwa. Aha, 4 trzecie My ligi, mamy dobra. Świętokrzyskie, Małopolska, Podkarpacie i Lubelskie. I jak wchodzicie do drugiej ligi, to już jest To normalnie już cała centralnie. Polska, no. A później jeszcze pierwsza liga, czy już ekstraklasa? Pierwsza i ekstra. Ojej, oj. No, czyli druga, Kurde. pierwsza. No jeszcze. Proces. Trzeba to przejść. No, To co musisz to zrobić? kolano wyleczyć, bo się nic nie dadzą rady. Ale chciałbyś przy klubie zostać, nawet jeżeli by nie czego ci nie życzę, jakbyś Jakbym z nie tym miał graniem, kontaktu? czy Tak. albo inaczej, nawet jak będziesz grał, to czy później, bo to kiedyś się skończy, chciałbyś tu w wieczystej... Tak. No to Bo ty jest... widzę, jesteś tak mocno, Nie, już teraz wieczystą jestem mocno zżyty, zaangażowany no. jakby, zaangażowany. Zaangażowany i też... Bo Dobre to nie jest, bo to, relacje. ja też czytałem o tym klubie, Wiesz, myślę, kurwa, się ten klub stworzyli, nikt nie słyszał. u Nie, nas- ten klub ma 50 nie, lat. tak. Ten klub ma 50 lat, on tam sobie był i co Wojtek go w pewnym momencie kupił, z was wszystkich No, pościągał. inwestuje, tak, pościągał. W tym klubie nie pracuje 50 osób, nie ma korporacyjnych, wiesz, jest 6 osób nas pracuje, znaczy, wiesz, pomijając sztab trenerski, wiadomo, Okej. trener pierwszy, drugi, trener bramkarzy, analityk mhm. i od przygotowania, no to pracuje poza tym jeszcze 4-5 osób w klubie, nie? No kur... To nie jest, że Malutkie. jak wiesz, ktoś kluby zatrudniają po 40 osób, od tego... Dalej mnie to dziwi. Czy to jest bardzo fajny przekaz i ja bardzo się cieszę, że tak ktoś se i tak, to jest, wiesz, Bundesliga, w ogóle No. otarł się prawie o mistrza Europy, tyle było i ktoś sobie upala w głowę, że jakiś taki mały klubik chce wspierać jakby mentalnie, wiesz, i tak się angażujesz, to jest bardzo fajne i tak samo pomysł Wojtka, no, ale skąd to się nagle tak, że kurwa, kupimy sobie kurwa wieczystą i sobie będziemy ją wdamy do pierwszej ligi, no mamy Wisłę, mamy Krakowie, mamy Hutnika, no ileż jeszcze, mamy... No to zaraz będziemy tą siłą, wiesz, w górę iść. Nigdy nie przeskoczymy Wisły względem historii, ich sukcesów. Oczywiście, że tak. Grona kibiców to... No, ale właśnie mówię, dlaczego- Nasz prezydent wie, ale mamy swoje rzesze, mamy swoje osiedle tam, gdzie jest wieczysta. Gdzie jest Tych stadion? kibiców na Chałupnika, to jest osiedle tam Gdzie to jest? Bo ja muszę w takim przy razie Meissnera. jadę na mecz. przy Meissnera, na Chałupniku. A, tam. No, w środku, w centrum. Kiedy jest jakiś mecz? W sobotę o 12:00. Mogę być? Zapraszamy. Kurwa. Sobota 12:00. Jestem 100%, będziemy mieli rację. Możecie Dobra, super, zobaczyć, super, no. super. Gramy i wiesz, mamy swoją rzeszę tych osiedlowych kibiców, tych od dawna związanych, dochodzą nowi, bo ciekawi drużyny, No im mniejsze ciekawi sukcesy, tym piłkarzy. ludzie będą- Słuchaj, ja przychodziłem, było w akademii tam z 90 osób, już jest 200, tam chyba 70 tych młodych chłopaków przychodzi. Trenuje też tam mój syn, więc ci Ty ludzie... dużo ściągnąłeś, jako ty- właśnie ci- ikona, jako taka osoba i jako, wiesz, ciebie ściągnięcie było w ogóle super, bo po pierwsze podnosił dość mocno poziom piłkarski, a po drugie ty jesteś taką osobą, że każdy, kurwa, przyjdę, Peszkin tam gra, no przecież przyjdę, A wiesz- biorę małpkę i idę na mecz. Wiesz, że jak zasłonisz w logo wie, to co zostaje? Czysta. Dlatego No to był duży argument, mówisz. To był duży argument. No to... A powiedz mi jeszcze taką sytuację, bo z kibicami zawsze dobrze żyłeś, a nie miałeś takiej sytuacji kiedykolwiek, kiedy kibice ciebie czy tam was chcieli dojechać? Co wiesz, no Nie, gdzieś... no było, zawsze jest, wiesz, grono polskich kibiców, chuliganów No. w szczególności, z którym trzeba być poważnym, no bo i czy w Lechu graliśmy i też raz nie poszliśmy podziękować, no to przed klubem kibice stali, wiesz, czy w Lechi przed derbami rozmowy motywująco-wychowawcze i tak dalej. Tak, były? Zdarzały się, no to regularnie. To też jest takie trochę dziwne, nie? Że oni mają aż taki No, duży duży wpływ, że wpływ. ich dopuszczają, że nie mogą... Chyba w... Co to był ten film o kibicach, Boże kochany? No i tam jest taka też scena, kurde... No właśnie z Królikowskim, z tym i tam jest taka scena, że przychodzą do prezesa i jak nie, to go zmienią i tak dalej. Mocno Kibice, rządzą no jednak kibice, nie? wiesz, od nich dużo zależy doping, to raz, 2 frekwencja. No jednak przy pustych stadionach się słabo gra, no to wiesz, gdzieś to wsparcie, coś im się nie podoba, to wiesz, też oni też nie widzą tego, co się może w koło dzieje. Tak. Na treningach czasami tego jednego czy drugiego, a na koniec są sukcesu. No tak, ale mówię, że to wiesz, to, że kibice są i że oni jakiś tam wpływ mają, ale właśnie powiedziałeś rozmowa motywująca, no to chyba wiem jak to wygląda, to raczej nie wygląda przyjemnie, nie? Motywująca albo przed wpierdol. meczem jeszcze jest okej, ale po meczu jak coś jest nie tak, to już jest gorsze. Co, oni sobie wchodzą do was do szatni? No zdarzy się.
Czy na trening. No. To wieczyste nie ma z tym problemu. Przerwany trening i zapraszamy panowie do kółeczka. O kurwa. Powiedz mi, czy jesteś bogaty? Tak byś Nie. miał się określić? Nie. No, jak od razu nie. Nie jest tak, że też Nie? trochę, wiesz, nietrafionych inwestycji, trochę pieniędzy rozrzuconych w jakieś menadżerki. Co tak na mnie pokazałeś? Ja nie byłem twoim menadżerem No nie, nigdy. Kurwa. Ja to mogę, W sensie przyjadę na wyczystą się wódki napiję. Chciałem cofnąć ten temat. Wiem. Nie jest jesteś. tak, że... Generalnie żebym jesteś sobie tak odbierany, pozwolić- znaczy tak, że sobie dobrze To radzisz. mogę sobie żyć normalnie, coś tam, ale nie tak, żebym, wiesz, nie wiem, jutro na Malediwy, zaraz tutaj, do Gucci'ego. Nie, to aż tak to nie. Zresztą wpadłem na pomysł, że po co Gucci i tak dalej, jak można podpisać z firmą, chodzić w ich ciuchach i jeszcze oni ci płacą. Jeszcze pieniądze się płacą. No to aż trzeba wiem, być- skąd ta czapka, czego ty czapkę masz, ile pieniędzy za to Trzeba być wziąłeś? idiotą, żeby płacić po 2 koła za koszulkę No tak, w obecnych no tak. czasach, gdzie jest tyle fajnych firm. No tak, a ty jeszcze, jak mówimy o pieniądzach, to ty dużo pomagasz, nie? No, sporo. Ale Ale wiem, że jesteś nie ambasadorem za ten- szlachetnej paczki, ale to Szlachetnej. słuchajcie teraz widzowie, 7 że rok. nie tylko dajesz piączkę, ty jeździsz Ja z tymi jeżdżę, paczkami. no. To jest zaje- Jestem na live'ie tam jestem. Teraz byłem z Żyzgą, fajnie nagraliśmy. Na live'ie, no, szlachetną, tam schronisko jedno w Krakowie też dla zwierząt, ale głównie... No Ośrodek tam Pomocy Społecznej w Wiedliczu, no to tam robię u paczki. siebie, No, to ale też to wiem. takie, wiesz... No to ale To dobra, są- u siebie wiosenczy to też jest dalej genialne, że tam jeździsz, pomagasz, że cię znają, nawet o tym, i to ciężko dotrzeć informacji, ty o tym nie mówisz, nie chodzisz, nie wrzeszczysz o Wiesz tym. czego nie robię? Nie przerzucam tych próśb niestety na socjale, co dostaję. Daj spokój. Ale Tego to jest chyba dużo, ale nie wiemy, przerzucam, ale za to wpłacam jakieś stówkę, Nie, ja pięć, też nie wiesz. przerzucam, ale wiesz co, to... Coś tam od Słuchaj, siebie to jest dam. tak, że jakbyśmy rzucali te prośby, to nasze profile by wyglądały tak, że same pomagam i by ludzie po prostu przestali oglądać i by nikt już na nic nie wpłacał. Bo to jest, wiesz, jak dasz to jest- jedną co jakiś czas, jak tam, Tak. nie wiem, ktoś znajomy, No, bardzo coś. A ja mam z 30-40 dziennie, więc jakbyśmy to dawali, to już każdy nie wchodził ci Nie, na to profil jest- i nikt by nic nie płacił. To ludzie i tego nie tego- rozumieją, wiesz. A wiesz jeszcze co? A mówią, no to moją weź. A ja nie będę decydował, które dziecko bardziej No. potrzebuje, żeby dać jedno czy To drugie. bez Więc dlatego sensu, tego nie dlatego robię i też też- wolę wpłacić. Przecież nie robię dokładnie. Ale z to jeżdżeniem z tą paczką to jest fajnie, bo ty fizycznie bierzesz i po ludziach rozwozisz paczki na święta, tak? Pierwszy raz byłem, no. No, to jest mega Do fajne. ludzi naprawdę biednych. To nie są, bo tam jest szlachetna paczka, jest, wiesz, nie możesz się, ja się nie mogę zgłosić, bo weryfikacja Tak, dalej, nie? tak, ja wiem. Sprawdzanie. Mega. Chociaż zdarzają się i tacy, że próbują, wiesz, dobrze stoją, a jeszcze telewizor pralkę. Dwa telewizory w chacie, a oni trzeci, nie? Słuchaj, zajebiście gadałem się, że jeszcze jedno musimy przeprowadzić, ale to już musisz przywieźć Po swój walce. produkt. O, Em, wieczorem po walce. Można po u ciebie walce- na live pić? No to coś wymyślimy. Jak już przykleimy naklejki, powiem, że do woda, spokojnie. Ale w internecie co za problem? A co to za problem? Żaden. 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 Słuchaj, a możemy, bo ja jeszcze chciałem tak zakończając, to powiem ci, że jest fajne, że na przykład młodzi ludzie, bo ty już tą karierę zakończyłeś trochę temu, tą wysoką i ja uważam, że młodzi ludzie tacy naprawdę nastolatkowie, którzy jakby nie byli, nie mogli jeszcze ci kibicować jak ty grałeś, a Peszkin znają i wiesz co uważam jest swoim największym osiągnięciem, że jak się mówi Peszkin, to się każdy uśmiecha, tak jakby wiesz w myśli, że ty nie masz takich złych skojarzeń, że dobra, to przesadził, to ale Peszkin swój chłop i to jest chyba twój największy sukces, nie? No i z tego się cieszę. Trochę To jest dużo zajebiste. mi pomogło w życiu, dużo, ale też czasami chciałem to wypośrodkować. Wiadomo, to coś mówiliśmy, 70% sport, później wiadomo, coś można sobie pozwolić na coś. Tak. I to właśnie przekaz też dla ludzi, nie że sztywnym, nie że cały czas ciśnienie, bo nie jesteśmy w Niemczech, że od A do Z presja, Tak. no jednak mamy polski naród, lubimy trochę inny styl życia. Dobrze ci się tu mieszka? Koło mnie? Nieźle, A ile tu nieźle, duże. mieszkasz? Od początku 3 lata. Ale początku 3 to lata, dwójce, mieszkasz tamten, 2-0, no. 2-0, no. Ja też tu 2 Ale lata, to Spoko, tylko musimy się gdzieś tam, jak się w nie mam- Żabce spotkamy, to... Na małpce? Ja cię widzę, chyba. Ja cię tu A masz kupię, z psa? pieskiem chodzisz. Masz Nie, psa? ale Kurde. kupię. Jak podasz mi godziny wyjścia, to ja kupię. To jakie moja są- żona będzie zadowolona. Wiesz, jakie piękne wieczory, żeby w domu nie? Idziesz z psem na pół godziny. Tak jak na tej bizie, nie zawracasz na rondzie i do klubu. Dobra, ja sobie, wiesz co, ja mam sztucznego, to obojętne, aby do klubu puścili. Ty Ty z żoną, a nie. możemy przelecieć te walki. Co myślisz, że kto wygra Dawaj, na tym no. hejligu? Dawaj, ja gdzieś zobaczymy, tam ja tak- mam... Jak znasz, to znasz, jak nie, to nie, ale... A remis schodzi. schodzi. No sztywno, kozak. Dobra, czekaj, pierwsze, no ja tam- Haribo Roger, no to pewnie nie wiesz, bo ja nie wiem, czy wiesz. No skąd? No, no Haribo dobrze. to te żelki, nie? Haribo to nie, to Nie, nikt ich nie zna. Ja i Cichy.
Nie widziałem cię nigdy w akcji. No, ale Jego jak też nie. przedstawiał- Będę ci kibicował. Dobra, no to No. ja powiedzmy. To te, co znasz, Darolew, Ludwiczek, wiesz, który to No Darolew wiem, robi? no, wiem. On ma chuj walk, z czego wszystko Wiem. przegrał. Wiem. I teraz też. Tak myślisz? No. Ale Ludwiczek ma 1,50 m, jest taki mały, grubiutki i na końcu go śledzi na następstwo. Ale, No, ale myślisz, też. że... Też? Chyba. Dobra, czyli To Ludwiczek. jest... Konrad Karwat Labryga. O, to taka już mocniejsza, nie? Mocniejsi. No, Konrad Karwat jest strongmanem, nie? Znowu Labryga w tych wotorach wszystkich i tak dalej. A ty co myślisz? Chyba Konrad. Jak go złapie w parterze, to Konrad. A w jakiej to jest? Jak w stójce, to tam. To jest MMA, tak? MMA. Czyli Konrad, tak? No. Bo silniejszy strongman, dobra. Don Diego i ojciec Dawida Załęckiego, Crazy. Wiesz, który to jest No. ojciec Dawida? I Don Diego Kubiszyn, czyli mistrz Gromdy. No to mocny. Mocny. No, na gołe pięści, nie? A tu jaka walka? Pełne MMA. Kurde. To co ciekawe będzie. Ciekawe, a? Będę oglądał chyba. Nie wiem, kurde, to tak... Don Diego czy ojciec Denisa? Ojciec Denisa. Dobra, mamy to. No i tutaj Marcin Najman i Jóźwiak, czyli prezes Fendu z Najmanem. Wiem, Pawła znam z Gdańska, bo on z Gdańska. No, a ostatnio wygrał Paweł z nimi to dość szybko i Prze- teraz Marcin się A zapowiada, teraz, że... Ale przegrał z Boxdelem, nie? Teraz znowu przegrał z Boxdelem, no. No nie, jak nie będzie ustawki, to Najman. Dobra, Najman. Dawid Załęcki, czyli Bad Boy i O. Paweł Tyburski. No Załęcki. to jest Załęcki, myślisz? Bo to jest w sumie w boksie w małych rękawicach. Dziewczyny znasz? Lexi i Hornik? Znam Lexi, no ona wygrywa często, nie? Ona wygrywa No, wszystko. ona, nie? No i walka wieczoru, Pasza Biceps Dubiel. Dubiel, nie? Dubiel już któryś raz. Widać, że pasuje mu to. Dubiel, A myślisz? Pasza... Pasza tylko z owców wtedy walczył, Kim? no Kim? i Aha. a Pasza jest gamerem, nie? On przecież Virtus Pro, no ty jesteś sportowiec, nie kibicowałeś, to taka najlepsza która, ale w nie CS-a, ten, nie wiesz, ten. ale on Gaming. cały czas jest związany ze sportem. Na kogo byś tu, Dubiela czy ten Pasza? I to też MMA wszystko do ten? Czy... MMA pełne, no. No, chyba jednak, że Dubiel. Dobra. Dobra, mamy to. Mamy to. Dobra, więc to no To moje, to dzięki wiecie, za rozmowę. ja laik, nie traktujcie też tego Bardzo jakoś... dobrze, bardzo dobrze. Dzięki za rozmowę Dzięki. i ty, chodź naprawdę, ja już będę po walce czy coś, to my Dobra. sobie pogadamy, ale już przy twoim produkcie. Ja was zapraszam, bo ty masz stronę, jest normalnie tam peszko.pl czy coś tam, bo byłem... Peszko.team.pl. Peszko.team.pl i tam, Tam- no i jak coś chcecie jeszcze wiedzieć, Słuchaj, tam jest- książka jest zajebista, Mogę kupcie cię książkę. odwiedzić, mogę odwiedzić cię, albo zawieźć cię nawet na wesele, jako twój szofer. Jest taka opcja. Albo co na ty twoje robisz? urodziny. Takie usługi prowadzisz? No. Peszko. Wjeżdżam na 18 do kogoś. albo Ale to na- w związku na z tą 30. taksówką w Düsseldorfie? Nie. Albo mogę cię zawieźć do ślubu. Ale co, masz takie usługi, że co No ty i masz? to z moją Czym? flachą. Rolls Royce'em. Taka usługa, że Rolls Royce, a Sobie Rolls Royce pewnie Rolls, Wojtka. Flacha. Nie, tak znajomego. Aha. Z Düsseldorfu kostki. Znasz? Chyba ten Nie Düsseldorf znasz. nie. Cały czas ten Düsseldorf i dojazd do Düsseldorfu. Czyli, ale to fajne jest. Czyli jest No taka to usługa, że można płacisz, znaczy dojść, kupujesz sobie tak, to tak. i jedzie Sławek Peszko i przywozi swoją flachę na wesele. Tak, moją, jeszcze z nim coś tam, wiesz, Jeszcze możesz chlapnąć szota dzielnej, i siadasz za kółko. za zdrowie młodej pary. I się też odpalasz taksometr. I ile nabije, tyle trzeba zapłacić. To super, dobra, to zapraszamy. Książka, wszystko Dobra, i dobra, dziękuję ci serdecznie. cześć, Tomek. Pozdrawiamy.